Ci kalon u Jakarta. Kan awak-awak Islam nyang peureulèe agama. Nyang Yaqut Keumah ureueng nyang jeuet keu Menteri Agama. Yaqut Keumah awak NU lam nyan. Watèe Menteri Agama Jokowi ureueng nyan. Peue pih that jih. Ureueng Bank Suara Asèe peugah. Awak Islam nyan. Nan sagai Islam. Ma Menteri Agama uroe nyoe icôm dhoe Paulus nyang ijak bak Masjid Istiqlal u Jakarta. Ipeutamong asèe nyan lam meuseujid, iubeuet lom trok keunan, isambot deungon peungajian. Nyang tamong asèe lam meuseujid, nyoe buet Menteri Agama uroe nyoe. Nyoe Indonesia nyoe Islam ipeugah keu jabatan, ureueng Islam tiep pemilu ipakèk ureueng Islam, lé pemilu ipeulheueh Islam ngon Islam ngon hanco. Nyoe politik Jakarta. Sedangkan hasil alam nyang na lam tanoh, meuh, intan, berlian, platina, kunengan, gas, minyeuk, sawét, nyan bandum jipajoh lé perampok nyang na di Indonesia. Pejabat asèe Indonesia bandum pancuri. Kerja sama ngon Cina asèe nyang na di Indonesia. Sembilan naga. Rakyat seungsara. Maka uroe nyoe Prabowo untuk bayeue utang u luwa nanggroe peuék pajak. Tekan rakyat, pajak PBB, pajak Honda, dari pajak ipeusapat péng untuk bayeue utang luwa nanggroe. Lahé aneuk bak ma uroe nyoe meutipék utang bak doe 30 juta. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keudeh-deh bak ureueng inong keunan lam masjid. Sabab saleuem sunat bri wajéb seubut. Bila tanyoe tajak ngon moto, nyan payah tahormati ureueng nyang jak ngon Honda. Bila tanyoe tajak ngon Honda, tabri penghormatan kepada ureueng nyang jak ngon ita angén. Bila tanyoe tajak ngon keureta angén, payah tabri penghormatan kepada ureueng nyang jak ngon tapak. Bila geutanyoe muda, wajéb tahormati orang tua. Karena Saidina Ali merasa leubeh muda daripada orang tua nyan, hana geulintas rot keue geujak likot bacut-bacut geuikuti orang tua. Paih trok bak pintoe peugah masjid, ureueng tua nyan hana tamong lam masjid sangkan saat watèe salat suboh. Geukeutahui lé Saidina Ali soe geuh nyan seubeunarnya, geutegur deungon saleuem ahli syurga. "Assalamualaikum Abu Nek," hana geuseuôt. "Assalamualaikum Abu Nek," hana geujaweueb. Lhèe ga geubri saleuem meusigoe hana geuseuôt. Beudôh Saidina Ali jak peuriksa. Teunyata ureueng Yahudi kon ureueng Islam. Nyang keujeuet meunyoe tajak bak saboh teumpat, tabri saleuem, "Assalamualaikum," ngam ingok watèe iték, lagèe iték teurompeuen. Beurati nyan kon ureueng Islam. Cuma malam nyoe lôn teupeue ramé geutanyoe ngon awaknyan, lôn tibi teuh saleuem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu hudal lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah hul qalihul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Setelah geutanyoe pujoe syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah dan iradah Allah, geutanyoe malam nyoe mi mantong geubri keuseumpatan panyang umu lé Allah keupada geutanyoe. Sehingga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe pada malam berbahagia nyoe, nyang hana tujuan laén malam nyoe, tajak peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saleuem seujahteura bèk tuwoe cit geutanyoe peusampoe keupada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam neraka kepada alam surga, juga kepada al waris sahabat beliau sekalian. Ateueh kerjasama para sahabat Rasulullah, sehingga tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Sebab mak, sebanyak apapun amalan yang kita lakukan, Tieb-tieb thon tajak tunaikan rukun haji keudeh u Meukah. Tapeugöt masjid seulama udeb geutanyoe sidroe teuh 100 boh tapeugöt. Seluruh amal baik takerjakan malah cukup banyak, cukup le. Tapi bila mana sukratul maut terjadi, 'oh trok nyawöng bak haleukum, mi dan sekalian han tateumeung baca kalimah la ilaha illallah, sungguh amalan nyang tapeubuet nyan sia-sia di sisi Allah, tidak ada berguna. Meunyoe man mi dan sekalian, penting sekali. Untung na para sahabat dan Rasulullah untuk menegakkan kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah, untuk geutanyoe sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong syurga. Kemudian salam sejahtera baitul wasin geutanyoe peusampoe kepada para ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin serta yang muktabar nyang mantong Allah peuudeb sampoe ngon uroe nyoe. Sebab meunyoe tapelajari dan takalon, tarasakan, bahkan tarasakan oleh geutanyoe, seandainya hana ulama, geutanyoe ka beujeuet keu bui banmandum nyoe. Sebab jarak Rasulullah ngon geutanyoe ka 1500 thon. Peungalaman takalon peristiwa nabi-nabi sigohlom Muhammad. Sigohlom Nabi Muhammad na Nabi Isa. Isa dengan Muhammad tidak begitu jauh. Bandum nabi-nabi mi setelah wafat, sebelum ada Muhammad, umat nyang geukeubah nyan bandum jeuet keu bui ata dudoe. Murtad, menjadi kafir kembali. Jadi, meunyoe seandainya saat Rasulullah woe bak Allah sampoe ngon uroe nyoe karab 1500 thon, seandainya hana ulama mi, geutanyoe ka beujeuet keu bui banmandum. Meuseudangkan dumnoe ulama, dumnoe manusia, peue lom nyang hana-hana teungku. Nyang keujeuet wajarlah Nabi neupeugah, "Al ulama'u warasatul anbiya," ulama sebagai pewaris daripada nabi. Jadi, mi dan sekalian, di sinoe ulôn tuan hana tuwoe mengucapkan salam takzim kepada yang mulia Teungku Khatib Masjid, Teungku Imam Syik Masjid, Teungku Imam lam gampông, dan gurée-gurée sebagai guru pengajian lam gampông, wabil khusus gurée ulôn tuan nyang dari Sungai Raya nyang hadir pada malam nyoe. Nyoe semoga dengan doa-doa beliau lancar acara geutanyoe nibak malam nyoe. Kemudian penghormatan ulôn tuan nyang hana terhingga kepada Bapak Kepala Mukim dan penghormatan selanjut jih kepada Kepala Desa, Desa Bukit Selamat beserta perangkat desa. Hana tuwoe cit penghormatan ulôn tuan kepada unsur Muspika Kecamatan Sungai Raya. Dan penghormatan selanjut jih kepada panitia pelaksana acara nyang ka geumeususah payah geukorbankan harta dan tenaga untuk terlaksana acara pada malam nyoe. Penghormatan selanjut jih kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Hana tuwoe cit penghormatan lôn tuan kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh, nyang hana tujuan laén malam nyoe mak, satu nyang neuharab, redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus Bukit Selamat, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Lam gampông Bukit Selamat le that aneuk muda, le that aneuk dara. Tapi aneuk dara dan aneuk muda Bukit Selamat vakum dalam segala bidang, baik di bidang sosial atau lam bidang agama, hana bergerak, vakum. Nyan meunyoe ramé pih aneuk muda gampông nyan, nyan persis geupeugah, lagée panyöt kureueng minyeuk, hidup segan mati tak mau. Meunyoe meunan mi dan sekalian, geutanyoe nyang tuha-tuha wajar tadorong, tabi motivasi kepada generasi supaya lebih giat bekerja, lebih hayeue lom, fastabiqul khairat, berlomba untuk kebajikan, tunjukkan kebaikan geutanyoe pada generasi muda, arahkan kepada yang baik, Mi dan sekalian, semoga Bukit Seulamat nyoe leubeh baik daripada nyang kana. Amin ya rabbal alamin. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asoe syeuruga. Mak dan ayah sekalian, malam nyoe dakwah jih kon malam nyoe mantong seubeunajih. Dari 12 Rabiul Awal sampai Jumadil Akhir eunteuk, asai na dakwah mi nyan bandum-bandum judul jih memperingati lahé Nabi. Eunteuk abéh nyan itamong Rajab, nyan judul dakwah jih Isra dan Mi'raj. Abéh Rajab eunteuk iteubiet Sya'ban. Nyan dakwah jih mi persiapan, penghisaban amal. Abéh Sya'ban itamong Ramadhan. Di awal Ramadhan mi menyambut Nuzulul Quran. Abéh Ramadhan itamong Syawal. Nyan dakwah jih geuboh nan halal bihalal. Kemudian itamong Hijriah. Nyan geuboh nan dakwah jih menyambut tahun Hijriah. Nyan mamandum mi meutuwah nama daripada dakwah, lagée nan moto. Pelangi na, Kurnia na, PM Toh na. Jadi, macam-macam nan moto, tapi nyang tujuan antar penumpang Bukit Seulamat Medan, Bukit Seulamat Banda Aceh. Dakwah dumpeue jeuet taboh nan dakwah, tapi nyang judul jih, nyang hakikat dakwah, menyuruh makruf, mencegah mungkar, itu hakikatnya. Jadi, kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, beda sedikit dengan malam nyoe, karena malam nyoe na ayat nyang geupeutrön lé Allah keupada geutanyoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Inan geutaukid lé Allah bak ayat nyan keubiet-keubiet. Kana bak Nabi Muhammad nyoe sebagai uswah hasanah keupada geutanyoe. Di malam nyoe mi sigohlom tatamong leubeh jauh, lôn harab mak-mak nyang ka trok keunoe, sabab nyoe bandum kunci bak droeneuh. Dan bahagia droeneuh seuteulah Muhammad lahé. Yoh gohlom lahé Nabi Muhammad ureuëng inong hana hareuga, malah teungku deungoe sejarah-sejarah, udeb-udeb itanom aneuëk, teumasok Saidina Umar. Ureuëng inong dipeugét sibagai bahan jualan, bahan dagangan, barang dagangan watée jameun jahiliyah. Jadi, bersyukurlah ureuëng inong lahé Muhammad. Secara person, secara umum kesemuanya, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Iklik donya ilakée watée nyan beutrok peumimpin nyang adé, teusiksa seumua makhluk Allah buet jahiliyah. Jadi, malam nyoe sigohlom tamong dalam peristiwa kelahiran Rasulullah, harapan lôn tuan, banmandum nyang ka trok keunoe mak, nyang peurtama lôn harab droeneuh bék neuwoe-woe sigohlom abéh dakwah. Nyang peurtama. Kemudian nyang keudua, watée lôn peugah haba nyoe droeneuh wajéb zikir mamandum. Lôn peugah haba, mak dan ayah wajéb zikir, tapi kon neumeuratéb. Makna zikir itu ingat nyang lôn peugah lé lôn. Seuteulah neuingat, neupike, pikir nyang keudua. Neupike nyang neuingat nyan. Nyang keulhée barô tafakur. Tafakur nyan beurangkajan jeuet. Malam singoh jeuet, thon ukeue jeuet, buleuen ukeue jeuet. Tapi seuteulah neupike dan neuingat, neutafakur, neureunong peue nyang lôn peugah lé lôn. Insya Allah meurumpok ilmu mak. Tapi meunyoe hana neureunong atra nyan, peureutéh lagée ureuëng crôk ié ngon raga. Neuingat hana, neupike pih tan, neureunong leubeh-leubeh. Jadi sama dengan mi bandua rugoe, droeneuh ngon lôn rugoe semata-mata. Peue sabab lôn peugah lagée nyan? Sabab malam nyoe mi, nyoe bukon meuáh lôn peugah sigohlom leubeh jauh. Lôn peugah lôn bi peungeurtian bak droeneuh. Lôn tuan nyoe jinoe na umu neubi lé Allah sekitar 76 thon. Jadi meunyoe umu ghaleb lôn tuan ka leubeh 13 thon. Umu Nabi 63, ilôn ka 76. Meunyoe kheun ureuëng tuha nyoe, kulét ka krot, atot ka leumoh, sigoe trép beu geuntot, meupluek talok lam tanoh. Lôn dakwah bak podium nyoe mi, mulai thon 80 lôn ka dakwah. Jadi uroe nyoe 2026, jumlah 46 thon lôn tuan ka berkecimpung dalam dakwah. Sedangkan leting-leting lôn ka abéh meuninggai mamandum, hana lé meusidroe pih, tinggai lôn sidroe treuk. Jadi kaum muslimin berbahagia, Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah bak mak nyoe, dan dakwah uroe jéh pih hana saban lagèe uroe nyoe. Uroe nyoe teungku jeuet tapeugah haba aju, hana peue-peue. Uroe jéh pih hana ramé ureueng dakwah, sibadum droe sagai. Leuting lôn Teungku Ahmad Diwi, lôn, Teungku Rahman BTN pih dudoe nyan. Óh lheueh nyan midan sekalian Teungku Rasyidin Jenjo, Teungku Amin Syarkawi. Nyan watèe nyan hana ramé ureueng dakwah. Sabab midan sekalian meunyoe hinoe tadakwah, bèk hinoe, lam uteuen tadakwah, watèe nyan. Nyan muspika ijak, polisi ijak, koramil ijak. Tapi ka ijak deungoe dakwah awaknyan, ijak lom ureueng dakwah. Óh lheueh dakwah treuk meunyoe kon panitia idrop, ka keu ureueng dakwah idrop. Nyan watèe nyan, maka hana ramé ureueng dakwah. Lôn idrop lé polisi ngon LSG lé koramil 41 goe, bukan sigoe, 41. Ipoh lom lheueh idrop. Kaum muslimin berbahagia, nyang neutimbak lhèe goe. Masa nyan, thôn 82 lôn peugah haba di Blang Trôn Tanoh Luwas. Ineutimbak lôn lé Kapten Mae. Gadeng, ineutimbak lé Komandan Koramil Cut Malem. Thôn 85 akhé lôn peugah haba di Ujong Rimba Beureunuen, itreun pamflet Aceh Merdeka. Beungoh-beungoh iteubiet peurintah Panglima Banda Aceh Nana Rundana, Teungku Kasem udép atawa maté pasoe lam guni ba Banda Aceh. Ijok surat Badrun Nahar, Komandan Laksus awak Nisam. Nyang seutôt lôn dua ngon Hussein Kaôi, Kasi Kodim Sigli. Awaknyan ka pih maté bandum uroe nyoe. Lôn tuan mantong udép. Hana item lôn plueng meulaboh. Nyang peureulèe lôn peugah bak mi kon nyan seubeuna jih, putra cit. Trép lôn dakwah nyoe ka 46 thôn. Ban saboh nyan lôn peugah haba. Trok u Malaysia diundang, trok u Jakarta, nyoe na undangan u Tanjung Balai, na undangan u Medan, nyan treuk. Ban saboh nyan, nyoe di Aceh pih overdosis ureueng dakwah. Thôn nyoe Teungku Kasem disinoe, thôn ukeue ureueng laén, thôn singoh ureueng laén, ureueng laén, tiep thôn hana pernah absen. Bahkan ureueng seumangat di Aceh, gairah ureueng Aceh. Deungoe dakwah gairah, peuduek dakwah gairah. Sabab peristiwa lahé Nabi. Kaum muslimin yang berbahagia, nyang jeuet keu masalah bak lôn tuan sabe-sabe lôn peugöt peurtanyaan. Tertanya, bertanya lôn kepada masyarakat. Dumnoe trép ka tapeuingat lahé Nabi, malah teungku silih berganti nyang taundang, umi neujak di rumoh dari jaoh khusus neujak deungoe dakwah lahé Nabi. Nyang jeuet keu peurtanyaan lôn, peue jeuet teuma geutanyoe sampoe ngon uroe nyoe Nabi gohlom pernah taturi? Nyoe nyang geutagura. Tiep-tiep thôn Tuhan tapeuingat lahé Nabi, teungku silih berganti, Nabi hana taturi sampoe ngon uroe nyoe lom. Nyoe keuh lôn tanyong sabe bak ureueng. Kaum dan sekalian, ipeugah lé pepatah, "Karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta." Jadi malam nyoe dalam dakwah jih lôn ajak droe-droe mandum untuk mengenal Nabi Muhammad lebih dekat, ngat neuturi. Nyang keujeuet lôn peugah bèk karu-karu dalam dakwah. Dan neuingat, saban treuk penyampaian lôn nyoe ladôm ureueng gagal paham. Meunyoe gagal paham, meunyoe kon droeneuh bangai, ka keu lôn treuk neupeugah bangai lé droeneuh. Sebab pemahaman hana beda, pemahaman beda-beda mah. Contoh meunoe lôn peugah. Itanyong lé ureueng bak lôn, "Pat neuwoe Teungku?" "Lôn woe bak ureueng maté ilhue," lôn peugah ilôn. "Pat neuwoe?" "Lôn woe bak ureueng maté ilhue." Itu ureueng laén hana Teungku ureueng maté ilhue. Ureueng maté meunyoe keu iték itanom, nyang ilhue hana. Boh meunyoe hana ureueng maté ilhue, kajak keunoe keudeh u Jeunieb, kajak eu na peue hana. Trok u Jeunieb ijak, ijak tanyong, "Pat Teungku ureueng maté ilhue inoe Jeunieb?" Blah déh gampông Idarwih na rumoh bak simpang nyan. Inan ramé ureueng nyang keuh inan. Ijak trok keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe jak kalon ureueng maté ilhue pat Teungku?" "Nyoe keuh bak rumoh nyoe keuh bak." "Ma hana ilhue keuh?" "Nan gampông lhue, ureueng maté sinan." Miseue droeneuh woe hinan bak ureueng maté, meurumpok lôn, "Pat neuwoe mi?" "Lôn woe bak ureueng maté ilhue," neujaweueb. Na salah? Hana. Jih nyang bangai, gagal paham. Nyang keujeuet payah deungoe beugöt, mak. Sabab pakon lôn peugah meunan, jeuet keu masalah tapeugah nyang beunar. Sabab ureuëng geutanyoe mi hana peumahaman, dak deungoe haba deungoe mantong, hana sarengan, hana hayat, hana geuhayati, hana geupike, hana geureunong. Contoh meunoe lôn peugah. Leubeh-leubeh keu agama, ipeungeut tinoh sabe ngon agama. Keujadian lôn peugah haba Kota Fajar. Ikheun lagu lé awaknyan dalam syeuruga na Maun Hayati teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Soe nyang teumeung jieb ie Maun Hayati teubuka kunci pintoe syeuruga. Han geujeuet bantah lé ureuëng, ya sabab meunyangkot ngon agama. Lôn ék lôn ateueh podium lôn peugah, meunyoe neupatéh lagu nyan lé pungo klo lom nyan. Peujeuet meunan, kiban kon, dalam syeuruga na Maun Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Soe nyang teumeung jieb ie Maun Hayati teubuka kunci pintoe syeuruga. Miseue neupatéh lé bangai klo, peue sabab? Sabab Maun Hayati lam syeuruga. Keucuali Maun Hayati di luwa syeuruga. Lheueh tajeuet teuhah pintoe, nyoe maun lam syeuruga. Lheueh tajeuet teuhah pintoe, tiep-tiep jieb bunoe sigohlom teuhah, ho rot tateumeung. Jadi kan geutanyoe gura, sabab ureuëng di Aceh fanatik deungon agama tapi tidak mau mempelajari. Baru-baru nyoe ngon lôn gadôh leumo samponi peuet boh keuneuk mameugang. Gabuek jak seutôt leumo, jak keumalon. Peue lôn hana jak, jak keumalon leumo ka gadôh peuet boh. Lôn peugah meunyoe na kalon leumo gata uroe Minggu Pantai Labu neujak. Uroe Senin jak u Idi jak eu leumo gadôh. Uroe Selasa u Geurugoe, uroe Rabu keudeh u Sibreh. Uroe Hameh jak u Talang Cut, nyang keunan jak eu leumo gadôh. Geumé saka-saka 4 kilo geujak, nyoe meuáh lôn peugah. Bukan menghina nyoe, nyoe peugah cara berpikir jih. Kemudian mak dan sekalian, trok keunan bak teumpat rumoh nyan, rumoh Abu, geubi saleuem, bi saleuem, mak jaroe ék watée balée. Tamong dalam kama, geucok kitab, geupeuduek, geuhôi aneuëk geuh di Abu nyan. Neuk, peue nan Abu, Abi, ci ka kalon kacamata Abi siat pat. Ka lheueh Abi kalon lam kama nyoe hana, lam kama Abi pih hana. Ci eu siat kacamata Abi, pat Abi peuduek. Lôn cukéh pha ngon lôn. Nyan ka gadôh leumo peuet boh, bék gadôh saka-saka 4 kilo treuk nyang lôn peugah. Itu nyang tiep seutôt leumo tiep kalon, bagian leumo ka gadôh, bagian trok rumoh kacamata hana dapat geupeuduek. Nyan cit neupeugah. Tapi pakon tajok saka lom, mereka na fanatik. Hana tapeulajari, hana tahayati peue nyang teujadi. Nyoe keuh maka sifeuet ureuëng Aceh sabe ipeungeut masalah agama. Asai ngon agama, ék ipeulaku tanyoe. Ipura-pura jak seumayang 'oh trok rumoh, tapeuleueh iduek ngon aneuëk dara, sabab hana peue jih taat that keupada Allah. Ka nyan apa? Ngon agama. Nyan ureuëng Aceh. Nyang keujeuet mi dan sekalian peureulée lôn bahas malam nyang bacut. Sabab meunoe mak lôn peugah kan, tanggal 9 Dzulhijjah thon ke-10 Hijriah, watée Nabi beurada di Arafah, Allah geupeutreun saboh ayat peunghabisan, ayat peunutup. "Al-yauma nahtimu, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Nyan ayat peunghabisan tanggal 9 Dzulhijjah thon ke-10 Hijriah watée Nabi beurada di Arafah. Ubena para sahabat seunang. Kaitan ayat peunghabisan, berarti berhasil perjuangan. Tapi salah sidroe sahabat Rasulullah Abu Bakar geuklik. Geutanyong lé sahabat laén, "Keupeue neuklik Abu Bakar? Agama ka sempurna. Di kamoe seunang ateueh sempurna agama, droeneuh neuklik." Geujaweueb Abu Bakar secara ringkas lôn tuan peugah, "Meunyoe agama ka sempurna ibarat ie lam glah nyang peunoh. Ie nyoe peunoh, nyoe hana mungken peunoh lé jih jika peunoh, malah berkurang." Rasulullah geuutus lé Tuhan untuk memperjuangkan Islam. Setelah sempurna, Rasulullah woe bak Tuhan. Kaum muslimin berbahagia, pasti. Sahabat han geupatéh laén, geubeudôh geujak tanyong bak Rasulullah, "Benarkah pendapat Abu Bakar itu, ya Rasulullah?" "Benar." "Sadaqallahul azim, maha benar Allah atas segala firman." Benar kata Abu Bakar. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, dalam pendapat Abu Bakar, Islam makin treb makin hancur. Coba tanya pada diri masing-masing. Peue kheueh uroe nyoe Islam? Beutôi lé Abu Bakar peugah peue kon? Beutôi Teungku. Nyoe uroe nyoe mak Islam sudah tinggal sedikit. Meunyoe na aneuk muda 100 droe di muka Islam, 75 droe aneuk muda Islam ka dikuasai lé Yahudi, tinggai 25 persen teuk sagai. 25 droe teuk. Nyoe budaya, pergaulan, pendidikan, semua sudah dilakukan oleh Yahudi bekerja sekarang. Nyang keujeuet mi dan sekalian, hana hireuen tanyoe bila takalon mak dan sekalian Islam lagée nyoe kehancuran jih. Nyoe malam nyoe lôn cibahas bacut, sabab pakon lôn peugah, mungkin jeuet keu iéleumé mak. Nyang keujeuet lôn harab ureuëng inong bék neuwoe-woe, bah beutreb keudeh lôn peugah bacut, bah beutrok bak tujuan keudeh. Sabab ureuëng inong jih manoe lôn kalon. Geujak deungoe dakwah, geujak eu padub-padub macam bak teungku. Nyang peurtama geujak kalon teungku na ganteng geuh nyan. Nyang keudua, watée geupeugah haba teungku nyan le geumeulagu. Nyang keupeuet na lucu teungku nyan peugah haba. Nyan meunyoe na ban padub peukara nyan, nyan poh 12 malam ureuëng inong ék geuduek. Tapi bah hana nyan na 15 menit ka lagée meuteumut bak punggong ka tengtot nyan. Padahai mi dan sekalian, Allah Subhanahu wa Taala, droeneuh beurangkat dari rumoh malam nyoe neujak keunoe, saboh langkah neugrak rumoh menuju pada dakwah, 70 rakaat pahala sunat, seumayang sunat geucatat dalam satu langkah menuju tempat dakwah. Tapi meunyoe dari rumoh neujak keunoe ratusan langkah, berapa puluh ton pahala nyang neupeuroleh pada malam nyoe. Cuma hana deuh. Sabab geutanyoe kon meunoe barô galak teuh. Neucop lôn teungoh keu peumimpin nyoe pat péng 100 ribée. Ka jeuet nyoe, ka deuh bak mata teuh. Tapi meunyoe na ipeugah lé ureuëng laén nyoe akan datang, nyan, hana teuingat, hana mungkin teujadi. Nyan ban. Sehingga mi dan sekalian, sabab mak dan ayah ureuëng inyoe peureulée lôn peugah nyoe sabab fungsi keudroe nyoe. Ngat lôn peugah cara-cara keureuja, tanggung jaweueb ngon Allah, sabab maté teuh mandum nyoe kon han maté. Uroe nyoe ureuëng lôn kalon cara udeb manusia, boh inong boh agam. Nyang le geupike uroe nyoe keu masalah kiamat. Nyoe karab kiamat donya, nabi akhir zaman. La nabiyya ba'da, hana nabi setelah nabi, hana Muhammad setelah nabi, kemudian nyoe ka akhir zaman. Meunyoe tabuka YouTube inoe, cukup le masalah peristiwa keuneuk kiamat. Ayat hadis keluar, pendapat semuanya, dalil-dalil deuh bandum. Termasuk Yahudi, salah saboh prang Israel, Yahudi prang Palestina, nyan tanda kiamat. Kering ié di sungai Eufrat nyan, nyan tanda kiamat. Iteubiet asap dukhan dalam tanoh, tanda kiamat. Jadi, uroe nyoe teungku berbicara ureuëng keu kiamat, nyan yo that ureuëng keu kiamat. Bandum bicara keu kiamat. Lôn tanyong lé lôn bak ureuëng dan bak droeneuh sekalian. Nyang na tapike 24 jeuem keu kiamat. Maté ngon kiamat soe awai? Maté geutanyoe ngon kiamat, keu awai maté teungku. Tapi keu maté meulimong hana teuingat ureuëng, nyang teuingat keu kiamat. Kon pungo nyan? Keu maté leubeh taingat daripada kiamat. Kiamat nyan hana payah ingat, sifat terjadi. Dali-dali nyang lahé uroe nyoe dali janji Tuhan, sabab bandum Tuhan ka lheueh geutuléh di azali. Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun, nyan mandum kana. Nyoe lôn bi saboh contoh pandangan keu droeneuh. Nyang keujeuet geutanyoe kan perlu keimanan, maka Nabi 13 thon di Jabal Kubis, nyang geutanom bak tuboh manusia tauhid ilée, hana geutanom peue laén. Seumayang hana, zakeuet hana, haji hana, puasa pih hana. Nyang geusak lam beunak manusia tauhid, keutauhidan. Kaum muslimin berbahagia, keimanan. Geutanyoe mak tayakin dan taiman kiamat donya terjadi. Tapi bék takira-kira lé geutanyoe. Cuman geupeugah mantong wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun ulée Nabi. Miseue neupeugah azeub kubu disie kafé, ureuëng maksiet nyan tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gurana bintang meuhambo, langét meuguncang bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkakala, bak watée nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Pasti kiamat nyan, sabab pakon? Allah nyatakan lam Quran, "Lamma khalaqallahu samawati wal ard." Seuteulah Allah geucebta langét dan bumoe, khalaqa sura wa lisuri, geupeugah saboh surne, ihda asyarata dairatan, 11 boh rayeuk bundaran, sangkaikala geujok bak malaikat geuyue, watée geuyue nyan, buleuen, bintang, semua matahari hancur meledak jatuh ke bumi, berkeping-keping semua gunong. Aneuk lam pruet teusut u luwa geupeugah. Seuneulheueh bala raya bukali. Kulli hamli hamlaha. Ureuëng hamil nyan keuluar bayi lam kandungan. Watée saat kiamat. Jadi watée na, tapi bék nyan nyang tapike, nyang tapike geutanyoe awai maté ngon kiamat. Jadi nyang keujeuet putra perbekalan nyang tapuwoe bak Allah. Nyoe keuh nyang peureulée keuneuk peugah bak mak, ngat taturi Nabi. Ya bék na teupeugah, "Ya Maulana, ya Habibi," neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, Nabi Jumat kemudian hari. Ka. Geupreh Nabi ka tayue preh. Kaum muslimin berbahagia, ada hana tayue preh, Nabi pih geupreh. Sabab watée geugiring manusia kedua tempat neraka dan syurga, Nabi teungoh-teungoh geuduek di atas takhta, di ateueh saboh kursi. Rot uneuen umat Muhammad itamong lam syurga, rot wie itamong lam neraka. Jalur ke neraka sebelah kiri Nabi, jalur lam syurga sebelah kanan Nabi. Geukalon teungoh geuduek Nabi, umat Muhammad ka ijak lam neraka. Geutreun Nabi geujak drob. Geutanyong bak malaikat Zabaniyah, "Nyoe umat lôn peubuet keunoe?" Kheun Zabaniyah, "Ini perintah Allah, Muhammad. Hanjeuet, umat lôn ka hinoe teumpat, itu syurga. Tidak boleh." Kheun Zabaniyah, "Lôn nyoe tugas perintah Allah." Sehingga dawa malaikat Zabaniyah dengan Muhammad, han lheueh keu Nabi. Sehingga Zabaniyah, Nabi Muhammad geutunduk, geupeuduek ulée dhoe geuh bak tanoh, geusujud ke atas tanah, bermohon kepada Allah bék tersiksa umat geuhnyan. Allah geukabul doa, geukheun lé Allah, "Angkatkan kepalamu Muhammad, peue nyang kalakée lôn bri pada uroe nyoe." Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, atas perintah Allah, Muhammad geuangkatkan kepala, geutimbang kembali amalan umat Muhammad. Geutimbang lom. Ternyata memang sedikit amal baik, tapi dengan syafaat Nabi, hingga amal baik lebih banyak, geutanyoe masuk syurga. Nyan hana tayue. Hana talakée, geupeubuet keudroe Nabi, peue nyang talakée. "Ya Maulana, ya Habibi," neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, Nabi syafaat kemudian hari. Geupreh Nabi. Geuduek geupreh tengok, tengok, jak-jak jaroe keu tapike awak mita seudeukah. Hai bak ulée titi mak ramé that ureuëng, ka tajak-jak aju tapike awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka tayue preh, hana taturi. Lagée jak awak ureuëng jak wan bupati, hana jak, awak mita péng 200 bak bupati, trok wan bupati, bupati hana turi. Teungiek-ngiek wau rantau seulamat keunoe bak Bukét Seulamat. Jadi, nyoe keuh inoe nyang peureulée lôn peugah bak mak beutaturi Nabi, sayang. Sabab meunan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ureuëng meunyoe hana geuturi Nabi, peue nyang geubuet Nabi geupike keu Nabi, padahai kon. Bandum keu geutanyoe. Maka lôn tarek garéh besar saboh bak mak ngat jeuet keu peungalaman, ngat jeuet keu iéleumé nyan. Pakon ma Nabi, ayah Nabi Abdullah, nyoe pakon? Peue jeuet keu yah Nabi geuboh Abdullah, pakon han geucok Abu Lahab mantong yah Nabi? Dan pakon han geucok Hamzah mantong, Abu Lahab ka takheun kafé. Saidina Hamzah. Sabab aneuëk na Abdul Muthalib 10 droe nyang agam, nyang tulot itulah Abdullah. 10 droe aneuëk agam nyang tulot Abdullah. Pakon meusti Abdullah yah Nabi, pakon han geucok Saidina Hamzah mantong? Dan mak pakon geupiléh ureuëng inong Aminah? Ka leupah le si ureuëng nyang calon ma Nabi, teumasok Fatimah Syam. Manusia wanita terkaya. Lagak lom. Ya lakée Abdullah, geutulak lé Abdul Muthalib han geutem, walau jih kaya. Meunyoe tanyoe inoe, meuáh lôn peugah, meunyoe ureuëng agam kaya ya lakée aneuëk teuh, ada toke éh pih hana peue-peue keu nyang teungoh, leubeh seunang keu lom, bangga teuh. Toke sabu-sabu ya pinang aneuëk tanyoe ngon peue jak, ngon Fortune jak, putra takheun. Bangga teuh, sabab ai jai that péng jih. Tapi ureuëng jameun hana meunan. Bék salah. Padahai meunan sekalian, sabu-sabu uroe nyoe itulah jalan untuk menghancurkan moral generasi. Hana lé KB teuh. Hai mak, Uroe nyoe sabu-sabu di Aceh nomor 1 di Indonesia. Asia, pengedaran sabu-sabu di Asia nyoe Indonesia nomor 1. Karena pakon? Pemasaran keunoe paleng gét ureuëng leupah ramé. Nyan huköm Indonesia sesuai ngon nan iboh nan KUHP, kasih uang habis perkara. Maka galak nyang meukat keunoe atra nyan. Nyang keujeuet ureuëng sabu-sabu rata gampông hana hireuen teulé. Tanyoe bangga meunyoe meukawen aneuëk teungoh teuke sabu-sabu. Ijak ijok péng keu meuseujid meusiploh meusaboh miliar, seunang teuh. Mi dan sekalian asoe syeuruga, nyoe dua uroe teuk aneuëk-aneuëk geutanyoe ikoh takue ma imita icok péng. Karena pakon? Mak meunyoe watée saát sabu-sabu ipiep phon nyang hana peue-peue ipeugah lé ureuëng piep. Hayeue teuh mantong. Treb bak treb kecanduan. Treb lom, meunyoe hana tapiep meugok-gok lagée deumam, sakoe ipeugah. Nyan meunyoe ka sakoe, puléh bak nyan, takue ma ijikoh, péng icok mita ijak piep sabu-sabu. Nyoe trok nyoe. Hana lé harapan sapeue. Sabab lôn ka lheueh lôn Samalanga ka leupah raya pesantren Samalanga, idéh na sabu-sabu lam warong kupi iweuek péng. Lam warong kupi iweuek péng, péng sabu-sabu. Peugah bak lôn hana raseuki mupak péng 2000 sapo. Lôn peugah ilôn bék teukabo kah 2 juta kaweuek ka peugah 2000. Hai meurok barang taba ipeugah. Barang kamoe barokon A1 2 M siteungoh ibloe sikilo nyoe 2,1 ibloe. Lôn ilôn peue barang ka Meukah meuhai that yum, isut lakau anda bajai peuleumah nyoe barang nyoe 2 M siteungoh sikilo. Mang teuh lé ureuëng Samalanga ka that raya pesantren na sabu-sabu sagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab cit lahé kai bukét seulamat. Teuma hana peue dah meukat sabu-sabu, hana peue, aneuk muda bukét seulamat meukat laju hana peue-peue. Nyang bék ka tamong-tamong teroris, nyai timbak beureutoh uta hana péng. Nyan sabu-sabu jeuet. Sabu-sabu idong idrop lé polisi. Ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara. Óh trok lam peunjara isideh jeuet keureuja sama peugöt pabrik. Ka mangan eu meunyoe sabu-sabu. Sabé peugah lé Cina meunyoe asèe mantong ipajoh ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék. Nyang keujeuet han lheueh keu geutanyoe lé inoe. Taneuk huköm bak polisi, polisi droe teulibat sabu-sabu. Teddy Minahasa jenderal pangkat dua aneuk bintang Kapolda Jawa Barat. Teulibat meureutoh polisi pecat. Jinoe tahuköm lé tanyoe ureuëng meukat sabu-sabu deungon sosial, barô jeuet ngat teupeulihara aneuk geutanyoe. Kiban sosial, maté ma taseumayang janazah tatanom beurangkat woe bék tajak lé sampai 100 uroe. Ikhauri bék ilée isie leumo, gajah isie bék tajak. Tapeugah meuseujid ijok sumbangan 1 M, 100 M bék tatueng. Nyoe meunyoe 1 juta halal, haram. Meunyoe ka meu-M, ka hali. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe bangga teuh bila mana mendapat kezaliman. Nyang keujeuet watée jak lakée Abdullah lé Fatimah Sam han geutem. Pakon hana peureulée péng. Sengaja Allah piléh Aminah. Keu ma geuh, sengaja Allah piléh Abdullah ayah geuh nyan. Nyoe supaya nami lôn tujuan lôn peugah nyoe bék lé neujak deungoe meunyoe na ureuëng dakwah peugah Nabi gasien. Bak le that-that ureuëng peugah bak dakwah Nabi Muhammad gasien, gasien Nabi Muhammad gasien. Bu gasien ma teuh. Donya ata Nabi, langét ata Nabi, isi seugalanya ata Nabi. Droeneuh ngon lôn meuseujid dari ata Nabi. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak, kheun Tuhan. Meuhana kareuna gata Muhammad hana kupeugét sapeue, kheun Allah. Geupeugét alam seisinya, geupeugét intan berlian lé Allah lam tanoh. Semua nyang geupeugét lé Allah dari peue geupeugét, Teungku? Dari Nur Muhammad. Teuma meunyoe intan berlian meuh dari Nur Muhammad geupeugét, pat peue haba tiak peugah Nabi gasien, ci peugah that. Jadi hana sadar Nabi ka tahina keudroe. Sabab hana turi Nabi. Nyoe keu lôn urot rot keuturonan ilée, rot ma ngon ayah na lahé geuh nyan tu. Tacok lé geutanyoe contoh. Jadi geutanyoe geupeulahé contoh ni. Sabab maté teuh singoh hana teuntée. Gohlom teuntée lôn mantong muda han maté gohlom teuntée. Lôn watée idrop ngon Teungku Ahmad Dewi uroe jih arwah Beulasan Kubu. Teungku Ahmad hana teupat kuburan geuh. Pih inoe jeuet tanyong ka, sabab Prabowo ngon gubernur geutanyoe kan ka meunoe. Jeuet tanyong, pat kuburan Nabi Muhammad, Mak Dewi. Uroe jéh tanyong ngon Prabowo lagèe ié ngon minyeuk. Banyak tu. Awak agam uroe jéh ngon Prabowo lagèe ié ngon minyeuk. Jinoe pakriban, lagèe atra jéh ngon atra jéh ka. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn watèe politik bèk meupaké-paké sabé. Lôn sabé lôn peugah bèk meupaké ngon politik. Nyoe meureugam-reugam bosoh meuhu aneuk mata watèe politik. Peue tameupaké, politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Bèk salah. Keupeue tiep makab. Politik bloe siribèe bayeue 60 ribèe, hieng mie peubeudôh asèe, bloe lhèe nam, iteubiet nam lhèe, nyan politik. Peue tiep malah. Malah ureueng nyang bantu geutanyoe hana tapeurunoe lé, nyang musoh baroekon, tamat-mat boh kreh keudroe. Padahai ulama ka lheueh geupeugah, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Soe bloe bubungkoh, soe peuseulamat, soe peulimbot ngon ija paték inong geutanyoe. Mindara sekalian, soe intat bu. Nyan pakon hana teuingat lé. Nyang keujeuet mindara sekalian bèk meupaké ngon politik. Watèe lôn idrop ngon Teungku Ahmad, lôn ipoh watèe idrop. Lôn tanyong ilôn bak Teungku Ahmad. Peue jeuet droeneuh idrop han taipoh, pakon lôn óh idrop ikeue-keue droeneuh ipoh. Ci neupeugah pakon. He, he, kheun Teungku Ahmad hana geujaweueb. Neujaweueb ju pakon droeneuh idrop han taipoh lé awak nyoe. Peue jeuet lôn ipoh. Geukhem lom hana geujaweueb. Nyoe lôn nyoe ilôn meunyoe kon, kon neupeugah. Droeneuh idrop han taipoh ureueng kareuna droeneuh tari lôn peugah ilôn. Teungku Ahmad Dewi tari teungku ureueng. Oh, patang manyam, idong mancong, igoe masoe jagong, bahô keumang. Ureueng raya panyang, kulét kuneng lagèe kuen masak. Nyai Samalanga meunyoe uroe Jumat hana beuet, geujak lam keudè, geugeureumbang ôk, tanyoe galak that nyan. Teungku Ahmad tari that ureueng. Maka droe-droe droe han taipoh. Lôn hi keurungkong ureueng, benci ruman, nyoe poka lôn nyang. Geukhem Teungku Ahmad hana geujaweueb sampai ka meuninggai. Nyang keujeuet nyang peureulèe lôn keuneuk peugah mi kon nyan. Lôn idrop ipoh, ineuk timbak. Geukheun lé ureueng hana maté lagèe lôn. Hana troh ajai. Nyoe ka troh ajai maté, maté. Sabab geuyue peujuang udép, maté hana payah peujuang, ngon ka troh ajai maté keudroe. Meunyoe teukeudeh jak-jak iboh padeuet lagèe barokon, nyan teukira keuneuk lotre bèk beungèh teuh. Hai na ureueng sipulo droe lam mata, sweeping inan di Krong, di Sungai Raya, geutanyoe dua keunong paleuet lapan treuk hana ka keuneuk lotre teuma. Kecuali keunong teuma mandum. Meunyoe ka troh ajai maté, maté. Sama nyang teukira keu han maté, Soekarno han maté. Soekarno gohlom maté, na mantong meunyoe taukoh alu-alu panyang. Nan Soekarno gohlom maté, na mantong Pangti ABRI, Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Mendarai MPRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Nyang ka lhèe goe teumah buha beh na goe rafanahu. Teutroh ajai maté, maté keudroe. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa yastaqdimun. Di atas pisang di bawah jantung tuanku raja bermain api, walau dipanggang atau dipancung sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah, tidak bisa diperlambat walau sesaat pun. Nyang keujeuet mak nyoe lôn peugah keunoe perbekalan maté. Tanggong jaweueb watèe maté singoh. Sabab tanyoe kan tapike teungku meu'ah lôn peugah, seandainya ureueng geutanyoe geupike na rasa tanggung jaweueb watèe maté, hana lagèe nyan ureueng. Bandum geupike hana masalah, ulôn maté ka keuh. Waham geutanyoe watèe ikoh uruek itanom nyang hinan teumpat kon, nyan uruek nyang itanom boh ilikot meuseujid geutanyoe uroe nyoe. Ilikot meuseujid Sungai Raya meuploh ribèe ka ureueng itanom. Kon hinan teumpat, nyan geutanom nyan supaya bèk ijak huet lé asèe, bèk khét. Teumpat tanyoe kon hinan. Nyan kuburan. Nyang geumaksud deungon alam barzakh kon hinan, mak. Dan geutanyoe kon maté. Mi dan sekalian, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Geupeuudép lé Allah, summa yumitukum. Geupeumaté, summa yuhyikum. Geupeuudép lom, summa ilaihi turja'un. Pinah teumpat dari sulbiyah geupasoe lam rahim ma teuh. Dari rahim ma geutiek u alam donya. Alam donya geutran u alam barzakh. Alam barzakh geutarek u alam mahsyar. Alam mahsyar geupeuduek u alam baqa. Pindah teumpat, udép hana maté. Tanyoe syariat tapeugah maté. Ureuëng makrifat kon maté, pulang, woe bak Allah. Tawoe tanyoe keudeh, kon maté. Seandainya taakui geutanyoe na siksaan, na peumeriksaan lam kubu, hana meunoe udeb manusia. Ci lôn peugah beu contoh. Watée maté geujak malaikat geutanyong. Geujak mat, geujak Teungku Imum ilée phon geujak talkin. Geujak peugah bak lôn nyoe makasée meutrok-trok makhluk Tuhan dua droe. Khalqin min khalqillah. Makhluk Allah geujak teumanyong teuh bak gata, "Man rabbuka? Man nabiyuka? Ma dinuka? Ma qiblatika? Ma imamuka? Ma ikhwanuka?" Jaweueb lé gata lam lidah nyang paséh deungon itikeuet nyang sahih. Ban trok malaikat leupah Teungku Imum woe, trok malaikat dua. Tanyoe hana teukeujot lé, sabab ka geupeugah Teungku Imum na makhluk Tuhan. Meuhana geupeugah, ya, tiang soe ka trok keunan, peubuet keunan. Nyan malaikat. Geuteumanyong, "Man rabbuka?" Jaweueb, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imam lôn." Watée trok bak peurtanyaan Teungku, "Ma ikhwanuka?" Teuh syedara gata. Tajaweueb bak malaikat, "Ikhwanul muslimin," takheun lagée nyan. Umat Islam nyoe syedara lôn. Malaikat na geumé surat dua ôn ata geutuléh lé Rakib dan Atid. Watée ka maté lôn geukheun lé malaikat Rakib Atid, "Nyoe hai, ata i Kasim seulama udeb nyoe kutuléh nyoe pat, jak teumanyong pat." Geujok bak Mungkar wa Nakir, geuba aju, geuteumanyong. Watée trok bak "Ma ikhwanuka?" Teuh syedara kah? Lôn jaweueb ilôn, "Ikhwanul muslimin." Seudangkan meutuléh sinoe malaikat ka lheueh geubaca. Lôn seumasa udeb ngon teutangga gampông beungéh, ngon aneuk keumuen lôn hana gét, ngon ureuëng-ureuëng laén benci dan sebagainya mupake. Kan geukheun lé malaikat, kapeugah ikhwanul muslimin, umat Islam saudara. Peue kapeugah saudara? Ma ka nyang paham tuléh lagée nyoe. Nyoe neuci pike siat, peue ka beres urusan. Peue Teungku Kasim saudara geuh nyang i Samalanga deh. Kan. Man pakon nan geupeugah sabe lé Teungku ikhwanul muslimin tapeubuet hanjeuet pakon? Kareuna mi hana trok bak tujuan. Barô meuteumeung droeneuh ngon lôn saudara, teutangga neuh saudara Bukét Seulamat saudara neuh mandum, Sungai Raya saudara droeneuh cit. Mi beuna ilmu lhée boh lam agama. Nyang peurtama ilmu fiqah, nyang keudua ilmu tauhid, nyang keulhée ilmu tasawuf. Ilmu fiqah nyoe huköm, ilmu tauhid Tuhan, man arafa nafsahu, ilmu tasawuf makrifat. Geutanyoe barô meuri saudara droe ngon lôn meusaudara, nyoe mi watée trok ilmu bak tasawuf. Óh trok bak tasawuf, isinan barô bangkét rasa. Bak nabi na rasul, rasul hana peureunah sulet. Bak droeneuh bak lôn nyoe na rasa, rasa hana peureunah iseumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa Teungku Babah. Ijok péng 10 juta jieb i laôt saboh tima, soe nyang tabeue, tabeue neupeugah. Tabeue Teungku i laôt tabeue, nyang kheun tabeue Babah Teungku ka ibi péng 10 juta. Rasa na item kheun tabeue. Item kheun Teungku lé rasa, teutap masen iji peugah kan. Bak nabi na rasul hana dusta, bak tanyoe na rasa nyang tidak pernah bohong. Mak dan sekalian, watée trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe barô bangkét rasa. Óh ka bangkét rasa, barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn benci droeneuh, meubenci lôn. Peue nyang lôn peubuet buruk keupada droeneuh sama deungon buruk keupada lôn. Lôn berbuat baik keupada droeneuh, baik keupada lôn. Karena pakon? Ka trok bak ikhwanul muslimin. Watée maté geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Jawab, "Ikhwanul muslimin." Nyoe lam gampông satu sama laén tameupaké benci. Kiban tanggong jaweueb, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Tidak beriman seorang kamu sebelum kamu mencintai saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri. Nyan kiban. Asée watée ka maté jak Samadiyah meuploh boh ulée u rumoh teuh. Ma that ramé ureuëng Samadiyah malam nyoe. Peureuté Samadiyah meuiek dum daerah. Ka meusapat-sapat inan jak aju keunan sakét ié itôh bak peureuté sawét itampa wiyuneun jak aju. Teukeudi Allah, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Abéh ié kupi goh hana jikeubui. Ureuëng inoe saramé ureuëng jak meudoa ka bangga teuh. Malah simaah lôn peugah na nyang geupeu upah seumayang hana peubuet lé keudroe keunoe. Peupah seumayang, peupah beuet, peupah dumpue, nyoe piôh-piôh boh keudroe. Nyoe mi dan sekalian hana sadar tanyoe pakriban. Ureuëng jak meudoa keunan bak geutanyoe mi, siapa yang berdoa? Beuna ilmu baru cocok. Meu'ah lôn peugah, afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai toh jeuem ku imum, geukacok aju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan hana trok mi zikir bak Allah, sabab ijih ilmu na peuet boh. Limong sempurna, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Syariat kerja, tarekat jalan. Nyoe Bruek Nam. Nyoe pat pusat. Antara Bruek Nam ngon pusat, isinoe na makam kalimah la. Sinoe makam ilaha, nyoe ho makam illa. Dua aneuk nda jroh iyup mambeula rawie nyoe pat iduek makam Allah. Watée tazikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Meuhana saban zikir nyoe zikir gob, tapeugah zikir gob teusat. Nyang itu ka peugah dak meunan. Sesat. Mi dan sekalian hadirin nyang ulôn tuan muliakan, karena nyoe gagal paham, kalau peugah agoe hanté paham. Ureuëng meudawa, ramé meudawa. Hai pernah ideng lé ureuëng bak lôn watée nyan, darah matang. Kamoe ita kamoe deungoe droeneuh peugah haba, tapi kamoe Muhammadiyah, kiban meurot droeneuh Muhammadiyah di malu. Hana lôn tu'oh ilôn, lôn deungoe gob peugah na Muhammad, Muhammadiyah peutunjuk, Muhammadiyah ureuëng raya peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan ureuëng ikot buet Nabi, geuikot Nabi peubuet keu Ahlussunnah, geureuja Nabi peubuet keu Muhammadiyah. Ma ileumé, ileumé saban. Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban ileumé. Meunyoe saban, meupakai-meupakai ureuëng. Meupakai wah han sép ileumé lôn peugah. Bukti han sép ileumé kiban. Droeneuh ngon lôn saboh sikula. Droeneuh uroe nyoe ka jeuet keu Menteri Pertanian ka le péng. Meurumpok ngon lôn, "Assalamualaikum, Menteri Hewan," ka le péng. "Assalamualaikum, Menteri Hewan." "Waalaikumsalam." Neubi péng, neubi bu, neubi kupi-kupi keu lôn, droeneuh ka kaya ngon lôn. Seupôt singoh meurumpok lé, "Assalamualaikum, Menteri Asèe." Nyan neubi péng pun sipak keunoe. Oh, nyang kutrom ni, Pak. Ureuëng meunyoe takheun Menteri Hewan hana beungéh, oh takheun Menteri Asèe beungéh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan hana roh asèe-asèe u dalam, cit peugah. Jadi ureuëng meupaké nyoe wah han sép ileumé sabe dawa. Blah deh Geurutée na gampông saboh, di awak Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah no, kai meulhö dua. Trok ulama. Nyang na ileumé keupeue kon paké sabe-sabe Islam, kan meunan Abu. Jih peugah lam, ilôn peugah no, bandua keu jeuet paké. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh jeuet gampông nyan lam no, gampông tidak-tidak. Ka hana paké lé. Nyoe keu jeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Watée tabicarakan masalah ilmu, ya galak nyoe. Bak ureuëng jeuet geuhuköm keunoe rot. Maka lôn peugah bak droeneuh, bak droe teuleubeh peunteng mak daripada bak gob. Bék taharab ngon ureuëng laén, teuma Samadiyah nyan jak sibagai ngon keurukonan Islam sagai. Meunyoe hana sapeue hana trok bak tanyoe. Apakah nyang bekerja tidak ada ilmu? Na 100 droe ureuëng jak, na lhée droe, lhée droe mantong nyang gét. Maka geupeugah lé Nabi, "Al-amalu bila ilmin dalalun syadid," beramal dengan tidak ilmu sesat. Ka bah meunan nyan ilée, lôn kembali kepada Muhammad. Pakon yah Nabi Abdullah, pakon ma Nabi Aminah. Abdullah, Aminah. Geutanyoe watée maté geujak Teungku Imum geutalkin hana geuhôi lôn watée maté lam kubu, "Hai Muhammad Kasim bin Sulaiman," hana geuhôi. Teungku Imum Sungai Raya ipat na, cit tanyong kiban tageutalkin, geuhôi ureuëng lam kubu, hana geuhôi ureuëng. Hana geuhôi nan, "Ya Abdallah," geuhôi. Ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong maté, watée geupanggil dalam talkin, "Ya Amatallah." Pakon han geuhôi, "Hai Muhammad Kasim bin Sulaiman"? Karena mi dan sekalian, geuhôi, "Ya Abdallah." Ureuëng inong, "Ya Amatallah." Maka yah Nabi mak Abdullah. Abdullah nyan hamba Allah, yah Nabi. Ureuëng inong amanah. Amanah nyan terpercaya. Nyang geupeucaya lé Allah droeneuh. Maka ureuëng inong geuboh nan Amanah. Ureuëng geupeucaya lé Allah. Ureuëng agam geuboh nan hamba Allah. Abdullah hamba Allah. Hamba Allah yah Nabi, Abdullah hamba Allah yah Nabi, Amanah terpercaya ma Nabi. Sabab Allah hana geupeucaya ureuëng laén, mak geupeucaya. Nyang keupeucayaan Allah. Watée na aneuëk geujok bak droe lé Allah. Ha, peutimang aneuëk keu nyoe ka. Droe nyang geupeucaya, pakon han geujok bak ureuëng agam aneuëk watée lahé. Meunyoe geujok bak ureuëng agam, aneuëk nyan ka geuteupeue lé Allah han udeb meusaboh. Meunyoe roh geujok aneuëk bak ureuëng agam, han udeb aneuëk manyak nyan. Ureuëng agam hana galak that keu aneuëk mak. Bék salah. Ureuëng agam droe nyang peunteng. Nyan pih meunyoe ban meukawen. Nyoe ban meukawen kan gohlom na aneuëk meusaboh, miseue ban lheueh peresmian, jak u Sungai Raya, meugileue kulét pisang. Nyan awak meukat pisang geudeuet. Ka meukat kulét pisang, ka tiek kulét ateueh jalan, ta jalan ma ka peugöt. Nyang geukheun karena ka meugileue peurumoh ganyang kulét pisang. Tapi watée na aneuëk meudua boh pruet ka raya lom itamong keu lhée, jak lom Sungai Raya meugileue kulét pisang reubah, teulinteung reubah. Watée reubah ka lheueh meukat, ureuëng meukat pisang geudeuet. Jih si buta keu malée gob-gob, hana meutom keujak tho kah. Nyan ureuëng agam beh hana turi. Nyang keujeuet ureuëng agam meunyoe mangat le Lot, meunyoe gét le Hawa. Nyan sifeuet ureuëng agam. Mak beuhati-hati. Yoh gohlom meurumpok sapeue hana salah. Gét teumpu, tapi ban ka meuteumeung ka salah ban keunong, ka ubeut eungkôt ka rayeuk u langong. Ka tabeue kuah, ka khém lapa, ka hana gli raja, meureuh that bae magun, cit ka na salah. Nyan sifeuet ureuëng agam, nyang keujeuet han geujok aneuëk lé Allah bak ureuëng agam. Nyoe geujok han udeb, han neupatéh. Ureuëng inong meunyoe iklik aneuëk ganyang-ganyang geuklik. Boh aneuëk laén jak u Sungai Raya peugah bak lakoe, jaga siat, siat beuh kujak u keudè peunteng. Leupah droe jak iklik, yo aju. Kula bak teukong ateueh sel lidah keu keudè nyan. Nyan ureuëng agam, hana that galak keu aneuëk. Mana ureuëng peugah hana saban. Yah neumilong galak sayang that keu aneuëk pan tanda. Uroe nyan geujak meurantau Banda Aceh, 3 buleuen trok keudeh teuingat keurueng aneuëk. Trok Banda 3 buleuen teubayang keurueng aneuëk geuwoe ju. Gaji-gaji hana geucok. Kon keu aneuëk teuingat keurueng aneuëk teubayang. Gaji-gaji hana peureulée geuwoe ju keunoe. Teuingat that keurueng aneuëk. Mi dan sekalian, maté lakoe tinggai droeneuh mak. Aneuëk dua boh, ék neupeurayeuk, ék neupeusikula, ék neubi bu, ék neupeubeuet lé droeneuh dua boh aneuëk. Maté droeneuh tinggai lakoe neuh. Lôn jamin aneuëk nyan iteumeung pajoh ié idong watée uroe. Sabab ureuëng agam nyan teuka maté droeneuh paleng ék geutheun 7 uroe sagai. Itamong keu 8 uroe nyan asa seupôt teugok lagée aneuëk amplam leumo liek. Cok Honda Vario beudôh jak u Sungai Raya. Pat nyan na inong balée meukat ranup nyan keunan meusangkot keudroe. Poh 3 beungoh geuwoe, poh 3 malam, mak aneuëk hai pajoh ié idong di rumoh cit peugah. Nyang keujeuet aneuëk geujok bak ureuëng inong lé Allah, geuboh nan ureuëng inong amanah keupeurcayaan. Abdullah yah Nabi hamba Allah, amanah terpercaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah yah Nabi, amanah terpercaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyoe contoh, hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyan bak Nabi, bak tanyoe teuh. Nabi contoh kon keu gobnyan. Meunyoe neupeugah nyan buet Nabi keu Nabi, bateue ayat Quran, bék lé neubaca-baca, "Laqad kana lakum." Bak nyan contoh. Keubiet kheun Tuhan kana bak Nabi contoh. Nyan bak Nabi, Abdullah ngon Aminah lahé Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Tanyoe teuh. Bak geutanyoe mak, geutanyoe geutuntot bandum lé Allah inong agam beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, geutanyoe nyoe dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Meunyoe geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang teuh sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, sadak, amanah, tabligh, fatanah, tabligh. Peuet boh sifeuet atra Nabi. Nyoe dapat lahé bak hamba Allah nyang teupeurcaya. Nyoe keuh nyang geutuntut geutanyoe lé Allah. Maka meunyoe geutanyoe kana peuet boh sifeuet Nabi sajan teuh, jeuet keu teungku imum, jeuet keu keuchik, jeuet keu peumimpin, peue nyang jeuet geutanyoe bandum teuarah seusuai ajaran Rasulullah, uswah hasanah. Nyoe bandum ureuëng meu'ah lôn peugah, kareuna sifeuet nyan hana tajeuet keu peumimpin, lhée boh sifeuet. Ayatun munafiqi salasun, tanda munafék lhée. Iza haddasa kadzaba, wa iza tumina khana, wa iza wa'ada akhlafa. Nyoe lhée boh nyoe bak peumimpin iduek. Padahai nyoe hana pakai berbicara dusta, tapeucaya dikhianat, berjanji mengingkari janji. Nyoe lhée boh. Tapi meunyoe geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah, peuet boh sifeuet bak geutanyoe, nyoe jalan nyang diharap oleh Allah dan Rasul. Sabab singoh bandum peumimpin geulakée tanggong jaweueb. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Lakée peutanggung jaweueb. Meunyoe meunan mi dada sekalian, nyoe lhée boh. Munafék, ureuëng munafék lhée boh. Nyoe keuh nyang geupakée, tapakée lé geutanyoe. Karena pakon? Hana ikat taikot jajak Muhammad. Watée tapeugah bak ureuëng peue geupeugah, "Jih Muhammad," geupeugah. Nyoe tanyoe kan Muhammad, nyan ban bahasa. Padahai kan keu Nabi. Sabab ureuëng hana pernah geuturi Nabi. Kiban cara taturi Nabi, mak? Deungoe cara turi. Bak ureuëng peugah hana taeu Nabi pane taturi. Meunyoe neupeugah lagée nyan ka keuh pungo bandum nyan. Hana taeu Nabi pane taturi. Lôn lahé bak ma lôn buta. Watée rayeuk neuculok capli lam babah, neutanyong peue neupajoh, "Capli," lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teuka buta hantom taeu capli. Watée tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masen, beumaté tahan takheun capli, takheun sira. Nyan tujuan Allah geupeugah sifeuet mangat taturi Allah. Tujuan Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Maka watée geutanyoe tatamong Islam, ngon nyan ilée geupeuturi. Pat iduek atra nyan dalam dua kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuh, qiyamu, bina, peusih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah. Di dalam jih terkandung sifeuet Tuhan 20 boh nyang wajéb. Mustahil 20, harôh saboh jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peuet boh nabi nyang wajéb, peuet boh mustahil, harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak nabi, 41 bak Allah. Ôh tapeusapat bandua nyan meudapat 50. Nyang geukheun i'tikad 50, aqaidul iman, nyan keuh inan iteubiet. Maka ulama geupeugah kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Inoe bék lé Allah meunabi nyang tapeuingat tieb thon nyoe hana taturi, mangkiban ka. Nyan iman, setelah iman baru Islam. Nyang keujeuet Nabi maté, woe Nabi bak Tuhan 63 thon sempurna agama. Pat geucok sempurna? Bak iman 50, i'tikad. Bak Islam 13, seumayang. Haji, puasa, zakeuet, taklok lam seumayang. Seumayang geutulak, barang laén mandum geutulak. Tamong bandum rukon Islam lam seumayang. Seumayang 13 boh rukon lam Islam, kon bak iman. Watée Nabi di Jabal Qubais hana geuseumayang ureuëng, watée geutanom iman, hana seumayang. Seumayang lam Islam, 13 boh rukon lam seumayang. 50 bak iman. Bak iman atau tauhid 50, bak Islam 13. Bak iman 50, bak Islam 13. Bak tauhid 50, bak Islam 13. 50 ngon 13 jeuet 63. 63 umu Nabi sempurna agama. Sempurna agama deungon na 63, 13 ngon 50. Nyan barô jeuet geutanyoe umat Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, maka geutanyoe uroe nyoe na meu'ah-meu'ah nyang lôn peugah. Ilôn pernah, nyoe mi peureulée lôn peugah kan ngaji tacok keu geutanyoe kan, sabab tanyoe kan bahagia that ureuëng inong karena na Nabi Muhammad. Sabab jih nyoe lôn kalon ilôn teungoh iwoe lom masa jahiliyah bacut. Nyoe ka iwoe mi bacut-bacut. 75% ka ikuasai Islam lé ureuëng Yahudi. Kiban, Indonesia tapeugah 85% ureuëng Islam. Meunyoe na Islam Indonesia 15%. Nyang laén kon Islam. Islam KTP bandum tukang peuhanco Islam. Ci kalon u Jakarta. Karena awak-awak Islam ni nyang peureulèh agama. Nyang yakot keumah ureueng nyang jeuet keu Menteri Agama. Yakot keumah awak NU lam nyan. Watèe Menteri Agama Jokowi ureueng nyan. Peue pih that jih. Ureueng bank tuara asèe peugah. Awak Islam nyan. Nan sagai Islam. Ma Menteri Agama uroe nyoe icom dawa Paulus nyang ijak bak Masjid Istiqlal u Jakarta. Ipeutamong asèe nyan lam meuseujid, iubeuet lom trok keunan, isambot deungon peungajian. Nyang tamong asèe lam meuseujid, nyoe buet Menteri Agama uroe nyoe. Nyoe Indonesia nyoe Islam ipeugah keu jabatan, ureueng Islam tiep pemilu ipakèk ureueng Islam, lé pemilu ipeulhah Islam ngon Islam ngon hanco. Nyoe politik Jakarta. Hana ureueng Islam. Bèk salah, nyang keujeuet Islam nama sagai, KTP sagai Islam. Maka geutanyoe mi dan sekalian, nyoe jahiliyah inuwa baza teungku. Meunoe lôn peugah ilôn, bèk dipike, bèk neuke hebat. Uroe jéh awak Arab asai trok bak thon awaknyan ijak meuzina keunoe u Indonesia ijak, awak Timur Tengah. Timur Tengah pada umum asai trok bak thon jak meuzina keunoe u Indonesia, sithon sigoe ijak. U Puncak Bogor. Trok keunan kana kadi tukang peunikah. Kana wali dara barô. Kana keuchik, nyang keuchik hana kantô, wali pih hana kantô. Wali pih kon nyan. Aneuk inong-inong gob icok ipeunikah aju jih wali jih ini tu jok péng-péng aju. Sewa apartemen awak Timur Tengah, jai that péng awaknyan, péng minyeuk. Sewa apartemen 3 buleuen, 4 buleuen, iéh inan, ibeudôh iwoe, ikheun kawen kontrak nikah mut'ah. Uroe jéh, uroe nyoe hana payah lé. Awaknyan uroe nyoe ka ipeugöt teumpat meuzina di Arab. Maka uroe jéh geupeugah lé ureueng syiek geutanyoe, di Arab hana asèe. Uroe jéh. Nyoe uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Raja Arab ka jeuet keu asèe uroe nyoe. Nyan jinoe ka ipeugöt teumpat tarian teulanjang di Arab Saudi. Meunyoe ureueng agam Aceh hawa keu awak Arab, jak aju keudeh sira jak wajéb jeuet meuzina, na teumpat meuzina ideh. Uroe jéh hana. Alien mi dan sekalian, program aneuk raja, aneuk Salman, Muhammad bin Salman mahkota raja, program jih 2030, Arab Saudi beujeuet keu Eropah baru, ipeugah. Nyoe ka icipta. Nyang keujeuet Arab awai jahiliyah, awai. Ureueng inong meunari-nari, meulikak-likok, nyang meujoget-joget ikeue Ka'bah hana teulanjang bulat, hana bajèe. Meuseu ureueng beuneung hana, inoe ka iwoe lom. Basot. Nyang keujeuet jih ata gisa lom keumbali jahiliyah. Kaum muslimin berbahagia. Sabab nyan jaminan Tuhan, kon jaminan geutanyoe. Tuhan geupeugah lam Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom tanyoe peugah peuringatan teubiet lam agama tanyoe, tamah lam agama jih. Nyoe ka trok. Adak meudeh Tuhan geuteupeue Yahudi lam agama, apakah han geureng takue lé Tuhan? Hanjeuet. Sabab Yahudi, Yahudi Tuhan, nyang peugah pih Tuhan, agama, agama Tuhan. Meunyoe geureng takue Yahudi lé Tuhan hana ipeureuleuh agama, bateuk Quran. Hanjeuet tabaca sadaqallah teuh lé tabeuet, hana goe Tuhan peugah. Sulet Tuhan hana. Kali geupeugah lam Quran Yahudi lam agama hana. Sulet Quran. Ngat beutôi Quran, hanjeuet geupoh Yahudi lé Tuhan, jeuet geupeu-udeb untuk reuloh agama, ngat beutôi haba lam Quran, haba gobnyan. Haba gobnyan Yahudi, Yahudi gobnyan. Agama pih agama gobnyan. Gobnyan tukang peugah bandum. Jadi, mi dan sekalian, asoe syeuruga, neuci rasakan uroe nyoe, peue ka nyoe buet Yahudi tu, bandum buet jih. 75% ka ikuasai Islam lé jih. Kemudian, mak dan sekalian, nyoe, meunyoe ka teujadi uroe nyoe Yahudi ka reuloh agama, itu kiban tapeugét. Hai, taya poh ureueng Yahudi, hanjeuet cit hana geuyue Tuhan nyan. Kiban cit. Seulalu lôn peugah lé lôn, droeneuh habéh dakwah neujak woe itôh ujeuen. Ya Allah, neubi pirang ujeuen keuneuk woe ka ujeuen. Bèk pirang ujeuen neumeudoa meunyoe ka ujeuen. Igob 3 buleuen ka u likot meudoa beu ujeuen. Trok bak droe nak woe ka neulakèe beu pirang ujeuen, bèk buleuen. Kon nyan cara keureuja. Kiban cit, ujeuen bah itôh hak gob ka ilakèe bak Tuhan. Droeneuh hak woe, woe ju lam ujeuen, bèk buleuen pakèk mantel. Lôb lam mantel, woe lam ujeuen. Ujeuen hana pirang, droe trok rumoh hana buleuen. Keupeue neumeudoa beu pirang ujeuen? Sengaja Allah geupeulahé Yahudi untuk peuhanco agama, keupeue neuapoh Yahudi lé droeneuh? Meupakiban cit, meunyoe ka trok teujadi lagèe nyan bak geutanyoe sesuai deungon peue geupeugah lé Allah lam Quran, geutanyoe na ayat laén lam Quran teungku, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan aneuk kah, peurumoh kah, Sertakah daripada api neraka. Selamatkan diri kamu daripada api neraka. Buet Yahudi peuseulamat, bék buet-buet ngon Yahudi. Jadi, meudanak sekalian, nyoe nyang geuyue lé Allah. Geuyue peuseulamat droe daripada budaya Yahudi. Itu keu Yahudi beungéh droe teungku. Beungéh teuh keu jih. Tapi buet jih taseutôt. Keu Yahudi beungéh, teunak Yahudi, tapi buet Yahudi taseutôt. Man kiban, lagée ureuëng teuh seumayang mat boh gereja. Hana seumayang bak tuboh teuh. Nyoe keu lagée nyoe tapeubuet, hana sadar, nyan HP. Nyoe neucitanyong tiga pun, pun nyang hana lah. Dumpeue na i dalam nyoe. Neucok bui na bui, neucok asée na asée, neucok kaméng na kaméng, neucok leumo na. Pun nyang neucok i dalam nyoe na. Aneuëk dara rata-rata ipakai HP nyoe uroe nyoe. Teuh sôk luweue peungai jakrong bék deuh nyan bak aneuëk dara, aneuëk dara dipakai nyoe. Teuh sôk lôb lalong guni bék deuh nyan aneuëk dara, aneuëk dara ipakai HP nyoe. Meunyoe geutanyoe, meunyoe HP nyoe ipakai lé aneuëk dara teuh, beuta-beuta lôb lam guni, nyang atra yah isabe ieu lé HP nyoe jih. Memang kon atra yah jih atra yah gob, ngon atra yah jih ngon atra yah gob hana saban. Peue atra yah gob nyan meucabeueng, atra yah jih bulat meunan geuh tiang listrik. Kon saban, nyoe sabe ikalon. Taéh lam kama, jih ideh tanyoe hinoe, tanyoe peumaté lampu-lampu, kunci pintoe-pintoe, éh ngon ma. Jih sagoe jih éh sidroe, HP nyoe bak jaroe. Peue nyang teupeugét ngon ma jih ikalon sinoe teuh. Memang kon ma jih ureuëng laén saban gét buet tanyoe cit gereja. Maka uroe jih kan aneuëk geutanyoe dara itamong teuntra ngon polisi, syarat mutlak ilakée beuna peurawan. Aneuëk dara, barô jeuet keu teuntra ngon polisi. Jinoe hana lé peurawan, hana lé peureulée. 80% aneuëk dara hana lé peurawan uroe nyoe. Kekerasan seks yang terkuat, yang besar, kekerasan seks yang terbesar di Indonesia, nomor 2 bak pesantren. Peue dan peugah lom, ci peugah tak? Maka uroe nyoe mi seutôt Muhammad. Muhammad Basarun, Rajulun, Afzalul Insan Ibnu Halal. Meunoe lôn peugah bak ma BO, sabab nyoe rata-rata gampông kana bék beungéh. Nabi Muhammad Abdullah geumeukawen ngon Aminah, hana meucewek, hana tunangan. Nyoe jinoe teuh taneupeue-nikah aneuëk peutunangan lé 3 thon, 4 thon. Buet nyang geularang lé Allah nyang keu nyan teungku, hanjeuet toe ngon zina, wala taqrabu zina. Itu tapeutoe. Tapeutunangan aneuëk nyan peutoe ngon zina, buet nyang geularang lé Allah. Sabab watée ka lheueh tapeutunangan, u gampông nyoe jak sabe Teungku Kasem tiep malam minggu apel. Peubuet keunan. Hai, tunangan ngon nyan nyang peugah lé nyoe, geutanyoe jeuet jak keunan malée teungoh nyan peurusan makanan tunangan droe geuh nyan. Kan ka beubaih neuh, ngon aneuëk muda ka beubaih, ngon ma ka beubaih. Ima si meunyoe trok lôn galak geuh keu lôn, si peugah bak aneuëk, "Eh, teungku ka trok, eh." Beudôh aneuëk peugah, "Tamong teungku, tamong teungku." Duek peugah haba zina dua macam teungku. Zina basah bertemu dua khatan, zina kering bertemu mata ngon mata, kulit ngon kulit. Dua macam saja zina. Duek peugah haba. Dimai geupugoe ayah ka geutamong lam kama, geujak peugah bak ayah ban tinggai dong ka neudrum. Ka neujak bak warong kupi keudeh, teungku pat ka trok. Beudôh teubiet gata ilée, teubiet ma geura likot jalét bui, teubiet yah geura likot jalét asée. Tinggai teungku i rumoh ngon aneuëk, peugah-peugah haba tunangan, hana peue. Peugah-peugah haba, taton oh, taton oh. Mi dan ayah sekalian, saboh malam, sabab ureuëng agam geuh belum bunoe, tiep malam minggu absen. Padahai meunikah treb mantong. Nyan sifeuet ureuëng agam cit lagée nyan. Kemudian mi bak malam nyan listrik maté, bahan moto busoe, ujeuen jitôh jeuem ka poh 8. Nyoe rata gampông iteubiet ata nyoe. Lôn hanjeuet leuwa geukheun lé mak bak aneuëk, ka peugah bak teungku ka yôh éh inoe mantong bak geuwoe lé. Singoh beungoh geuwoe ka teungoh malam. Jak peugah lé aneuëk, man nyan haba ipeugah ka lagée kheun awak nyoe gayong bersambut teungku, pucuk dinca ulam tiba. Kemudian ka keujeuet, éh lam kama jéh ilôn, ijih lam kama droe, dima lam kama droe. Iblih hana jiôh ngon geutanyoe. Pok-pok yé nyang bok ara itam tangke, nyang putéh tarodak, nyang masak tapajoh lé. Ipeugah lé Iblih, uroe nyoe pih atra kah, teungoh pih atra kah. Ka keujak ju bak kama tunangan, tok-tok pintoe, buka pintoe, jih sigalak keu lôn, ma pih galak, dak geudeungoe hana geupeureumeun. Tamong lam kama, terjadi perzinaan. Dan lé ureuëng man, miseue droen teungku, neubuet teuma nyan. Miseue lôn mantong muda. Abéh dakwah ikheun lé panitia Teungku Kasem, ikheun lé ureuëng Teungku Kasem, bék kabi woe lé u Samalanga, jiôh that. Singoh beungoh geuwoe, kapeuéh bak rumoh panitia mantong. Peugah lé awak laén lom, bék kapeuéh luwa, ikab geuh lé jamoe. Pak itapéh ka meusapat ngon dara ju dua saboh kama, geuh hana peue sabab teungku. Meunurot droeneuh mak, jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan? Han jeuet. Tapeuteungku droe ngon beulukat ngon tumpo, meunyoe ngon nyan hai lap hana peue payah teungku keunan. Ai lôn ka tuha lôn, meurok laén teubacut-bacut. Asai toe roh meukeureuja. Terjadilah perzinaan. Singoh beungoh lôn woe, buleuen ukeue hana teuka kuto. Bi ubat hana jalan. Buleuen keudua hana kuto, bi ubat hana jalan. Kiban lôn cok sikap, bisik keudua keuluwarga. Peugah. Hinoe peugah keudeh, ideh peugah keudeh. Meunyoe peunikah segera, bèk malèe Teungku Kasim. Peunikah. Nyan meunyoe meurasa-meurasa ureueng inong keunong-keunong, bèk neudeungoe lé, neucok yan beurangkat nyoe woe, meunyoe roh ateueh droe. Meunyoe haba nyoe ka lôn kheun keudroe, bèk peugah, lôn peugah nyoe keu ileumèe. Nyang keu meunyoe kira-kira ka keunong droe nyan, beugöh jak aju bèk neukheun, bèk kon lôn peugah keudroe. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, terjadilah hamil ka 2 buleuen, menikah. Menikah Teungku Kasim ngon aneuk droe, nikah sah. Nyoe ureueng na nyang dawa di kalangan ureueng bangai, geumeudawa geupeugah hana sah. Nyang geupeunikah lom, geujeuet peunikah lom hana sah. Bangai, hana ileumèe. Nikah sah. Man geupeunikah lom lé lahé aneuk keupeue, ngat meuri nyan aneuk bajeueng. Ngat ituri lé ureueng gampông nyan aneuk Teungku Kasim nyan aneuk bajeueng. Maka geupeunikah lom lé nikah. Seubeuna jih hana payah nikah lé, ka sah nikah. Keumudian lahé aneuk nyan agam. Bak Teungku Kasim hana payah cok pusaka meusiribèe. Siribèe hana pusaka. Aneuk nyan han geubi keu lôn, geubi keu mai, geupeubangsa keu mai. Meunyoe lahé aneuk nyan inong, nyoe nyang berbahaya. Sabab inoe meu'ah lôn peugah Teungku, jak meurantau Malaysia puwoe aneuk, peugah hana ilakoe, hana iwoe. Padahai talakoe peue iwoe mai. Dum saban-saban nyan keujadian seuluruh. Jak meurantau aneuk dara teuh peurantau keudeh. Salah-salah peue peugah haba. Tanyoe kan bangai ureueng tanyoe yah. Tanyoe yah ilée bangai ngon carông le teungeut meujaga. Woi keudeh eu aneuk itu ateueh abée deuet peurumoh. Ka peuduek sinyak ateueh abée meuliweue han ka beutôi. Mé umon teumanoe putôh liweue han jeuet peuduek ateueh abée, roh abée-abée lam nyan. Hana ka deungoe lôn peugah. Deuet inong-inong, wai peuduek aneuk manyak ateueh abée, roh abée lam nyan. Meunyoe ubeuet han jeuet tamah abée, buang dua aneuk lam nyan. Oh ka gadih, icok lé awak nyoe. Teungoh-teungoh malam ipuwoe, ipasoe barang kapu dalam nyan, hana puléh tabaka rayeuk. Mangkam brat bangai ureueng. Dan deh teuh ubeuet bai lé abée-abée tatungkée ngon abée ka han jeuet ngon peue laén. Oh rayeuk tajaga bèk ipeuduek barang kapu meuhantép syarat. Mi dara sekalian, terjadilah lahé aneuk inong kon agam. Nyan meunyoe lahé aneuk inong mak, nyoe neudeungoe lôn peugah sayang that nyoe. Meunyoe lahé aneuk inong, oh rayeuk lôn bi bu lôn peusikula lé lôn, seandainya lôn kon ka lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih wajéb meunikah. Kon sunat meunikah ngon jih, wajéb. Kareuna ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih. Tapi kareuna lôn ka lôn meunikah ngon ma jih ka rayeuk, ka gadih, ibeudôh aneuk droen lakée meukawen. Hana lôn peugah nyan bak droen teungku nyan aneuk bajeueng. Hana lôn peugah. Nyan na ureueng laén peugah, ureueng laén keu ureueng laén beungéh teuh. Hana lôn peugah. Sehingga mi dan sekalian asoe syeuruga, boh lôn peunikah lé lôn, boh lôn ba bak kuakét. Kaum mak dan sekalian, lôn bri wakilah bak kuakét. Hana sah wakilah. Kuakét hana sah geusambot lé wakilah, wakilah lé kuakét. Hana sah geupeunikah. Lahé aneuk nyan limong boh, ban limong boh nyan aneuk bajeueng. Limong boh aneuk nyan ipeurayeuk lom lé awak nyan, ipeusikula, ibi bu, ipeusok bajée, ipeubeuet. Ipeukawen, lahé saboh limong. 5 kali 5, 20, ban 25 boh iteubiet aneuk bajeueng lom. Aneuk bajeueng nyan leubeh 25 ipeukawen lom. Saboh-saboh lahé limong. 120, ban 125 bajeueng lom. Sehingga meuketurunan bajeueng, bajeueng, bajeueng sampai kiamat donya bajeueng sabe-sabe. Meu'ah lôn peugah, hana gampông tanyoe hana lé atra nyan. Hana atra nyan. Kenapa? Bèk beungéh mi, sayang, surga tempat, neraka juga tempat. Satu jalan yang kita masuk di alam barzah besok tersiksa. Bandum maté. Meunyoe droeneuh na sadar sayang kepada diri dan keluarga, meunyoe aneuk nyan ka teulanjur hamil di luwa nikah, saat singoh lahé jih, Meunyoe inong, bék yah keu wali nikah. Droe seundiri takhém keudeh bak kuakét, maka geupeugah kuakét nyan wali aneuëk bajeueng. Bék na, bék coba-coba ayah, bah malée siat demi bersih ke depan. Nyoe bak top malée sampai bajeueng kiamat donya. Hana keubal droeneuh mak watée akhirat singoh. Lam kubu kon hana keubal. Bék ilôn uroe akhirat. Nyoe keuh maka geuyue cok contoh bak Rasulullah uswah hasanah. Kon keu Nabi. Maka watée geupeurunoe-peurunoe lé ureuëng, "Lam yatalim qattu taha mutlaqan abada, wa mata sa'aba aslam fi mada zamani." Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Bandum ureuëng jeuet nyan, nyan nan teupeue atra nyan, atra ureuëng makrifat, Teungku, atra ureuëng tasawuf. Geupeurunoe keu geutanyoe ngat takaji Muhammad, geutanyoe kon. Jak peurunoe ureuëng uroe nyang atra nyan, ngat jeuet meulagu, ipasoe lam kaset, ikheun-kheun keudroe hana meuho tujuan. Nyang keujeuet lôn peugah bak droeneuh, Nabi Muhammad nyoe syariat. Geupeulahé bak Nabi nyang geukheun syariat. Maka midanna sekalian, peue nyang geupeubuet lé Nabi nyan syariat, kon keu Nabi. Keu geutanyoe geupeucontoh. Maka watée lôn peugah haba di Sigli sigoe, lôn peugah haba watée Isra Mi'raj. Nyoe geutanyoe pada umum, Teungku meuáh lôn peugah, geuanggab Nabi kuto. Watée saát ureuëng ceurita Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geuanggab lé ureuëng Nabi kuto, geupinah darah kuto bak até Nabi. Lôn peugah ilôn bak dakwah, soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat, geupeugleh até, geuiktikeuet Nabi kuto, nyan murtad. Lôn peugah ilôn, murtad nyan. Ibeudôh ureuëng jak lapor lôn bak Abu Ishaq Langkawi, ulama Aceh Pidie, ka almarhum, Allahummaghfir lahu. Nyang lapor ketua MPU. Lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lôn lé Abu Langkawi. Na neupeugah lé droe watée meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, murtad. Na lôn peugah. Tapi kon lagée nyan lôn peugah kiban cit. Soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet Nabi kuto, nyan murtad. Sabab Nabi hana kuto, Teungku. Qadfahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati sep yada bi muhatatani. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, au wiladah tan meuligan ka meukhatan yo masana. Lahé bak ma geuhana meuligan, ka meukhatan. Midanna sekalian, nyang keujeuet tapeulat nyan atra ureuëng tasawuf geupeurunoe nyoe ngat takaji Muhammad leubeh dalam, itu kon keu lagu tapakai atra nyan. Maka inoe bandum ureuëng ilôn lôn tanyong bak ureuëng kon, ureuëng nyang peurunoe nyan. Lam yatalim qattu taha mutlaqan abada wa mata sa'aba aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Lôn tanyong ilôn pakon Nabi Teungku hana geumeulumpoe? Hom geupeugah. Gobnyan geujak peurunoe ureuëng, tapi óh tatanyong bak gobnyan pakon Nabi hana geumeulumpoe, hom geukheun. Berarti ka hana meuho ileumèe nyan. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe ureuëng teungeut. Nyang meulumpoe mak ureuëng teungeut. I Nabi Muhammad bak ilée teungeut, meuseumeungeup geuhana. Kiban geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga, geusipeugah teuh. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe tapeugah teupet aneuk mata teungeut, drop ureuëng buta, tanyong peubuet tuha raya teungeut-teungeut nyang mupok gob-gob. Nabi hana teungeut. Jadi, midanna sekalian, sabab sifeuet Nabi sikureueng boh, lapan mustahil ngon wajéb, saboh harus. Harus nyan putra al-a'radul basyariyah, harus berperangai dengan perangai manusia. Jadi, Nabi uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Hakikat Nabi Muhammad, nyoe lôn peugah, sabab meunoe lôn peugah. Salah sidroe calon peumimpin gubernur uroe nyan geupeugah, "Singoh meunyoe lôn teupiléh jeuet keu peumimpin, jeuet keu gubernur Aceh, lôn peugöt Islam di Aceh. Islam di Aceh, syariat Islam di Aceh beusecara kafah." Meunyoe jeuet gobnyan keu gubernur geupeugah di Aceh, geupeugöt Islam Aceh nyoe secara kafah di Aceh. Kafah nyan sempurna. Lam meuseujid uroe Jumat sering geubaca ayat lé khatib, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu kafah." Kafah sempurna. Sempurna meunyoe na ilmu lhée boh. Fiqah, tauhid dan tasawuf, baru kafah. Tapi meunyoe saboh tok ilmu syariat nyang na tapelajari, dua boh teuk hana tapakoe, nyan kon kafah, kafah. Ya ayyuhalladzina amanu kafah. Tinggai saboh teuk sagai syariat, dua boh hana meuho lé. Nyan keuh jeuet mi lahé Nabi syariat, geupeusyariat. Tapi ilmu Nabi nyang geutanom phon bak ureuëng tauhid di Jabal Qubais. Pakon geukheun syariat? Meuhana syariat han zahir. Syariat zahir. Nyang keu jeuet lôn peugah teubiet. Geutanyoe, mak geutanyoe rumoh uroe jéh meurinyueng, rumoh tanyoe. Ék treun, ék treun mak rarinyueng. Ma geutanyoe jameun hana luweue, luweue dalam hana geusok ureuëng jameun, hana péng ngon geubloe. Kaya ureuëng meuhebat manusia di Indonesia setelah Soeharto jeuet keu presiden. Masa Soeharto jeuet keu presiden, rakyat makmu. Sembilan bahan pokok ijaga. Galon saboh sapat, minyeuk hantom putôh bak galon. Puasa hana meuhai saka. Minyeuk hana meuhai, breueh hana meuhai, peugöt bulok ijaga, bahan pangan ijaga lé Soeharto sembilan bahan pokok. Maka rakyat hana keuluh kesah, jak u blang na baja, nyan masa Soeharto. Cuma ijih hanjeuet na manok agam laén sagai. Meunyoe na ureuëng kreueh tangkurak nyang lawan jih, timbak ipoh maté. Tapi meunyoe ekonomi jaga. Nyan, tapi pemerintah uroe nyoe leubeh paléh jih daripada bui. Nyoe uroe nyoe. Uroe nyoe bebas demokrasi, jikot harta rakyat, ubé heuet droe jih rakyat seungsara. Uroe nyoe miskin luar biasa. Masa Jokowi peugah ureuëng gasien Indonesia 8 persen. 8 persen dari 280 juta, 8 persen. Mi dan sekalian, tapi nyata sebenarnya ureuëng gasien Indonesia uroe nyoe terungkap 143 juta. 130 sekian juta, 45 persen ureuëng gasien Indonesia. Nyang kaya padub droe ureuëng sagai. Uroe jéh Aceh nomor sa termiskin di Indonesia. Uroe nyoe Indonesia ka gasien mandum. Geupeugah lé ureuëng hana gasien ureuëng Aceh. Moto dua boh sapo, rumoh ubé-bé raya. Ureuëng kaya di Aceh ka lôn peugah dua droe sagai. Pertama pejabat, kedua toke sabu-sabu nyan nyang kaya di Aceh. Pejabat inoe meunyoe salah-salah keuchik bisa kaya. Saboh M ijok péng lé Jokowi sithon-thon. Uroe nyan, inoe saboh M sithon péng u desa. Keuchik gampông lôn nyang keuchik. Mak ketua PKK, ayah geuh bendahara, adoe geuh sekretaris. Geupiléh ureuëng bangai lam gampông sidroe ketua peuet, ka abéh ju péng nyan. Lheueh mugreb baca doa, "Allahumma rzuqan halalan haramon." Amin geuh ramé-ramé. Nyoe inoe rakyat bandum meuntée panen gasien. Utang luwa nanggroe uroe nyoe 10 triliun bacut kureueng, 10.000 triliun. Tiep thon di Indonesia nyoe cok péng bayeue keu utang ngon pokok 1.000 triliun. Sedangkan hasil alam nyang na lam tanoh, meuh, intan, berlian, platina, kunengan, gas, minyeuk, sawét, nyan bandum jipajoh lé perampok nyang na di Indonesia. Pejabat asèe Indonesia bandum pancuri, kerja sama ngon Cina asèe nyang na di Indonesia. Sembilan naga. Rakyat seungsara. Maka uroe nyoe Prabowo untuk bayeue utang u luwa nanggroe peuék pajak. Tekan rakyat, pajak PBB, pajak Honda, dari pajak ipeusapat péng untuk bayeue utang luwa nanggroe. Lahé aneuk bak ma uroe nyoe meutipék utang bak doe 30 juta. Siapa saja. Nyang keujeuet barang iék aju-aju, manusia seungsara udeb. Barang nyang hana iék peugah lé Prabowo, ndreuk buleuen 12 um teuh ujeuen geuluwa bak peujeuet ngon reunong. Hana peupike, nyan ban uroe jéh seunang ureuëng, uroe nyoe lagée seungsara udeb. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyang keujeuet meunyoe meunan uroe jéh hana susah ureuëng. Nyan luweue cut ma teuh hana uroe jéh, hana ngon bloe. Ma lôn, mak lôn, ilôn seuréng pajoh sagée keu bu. Lheueh sagée pajoh ngon biléh teupai. Hana breueh. Boh bi pajoh keu bu. Nyan watée nyan. Nyang keujeuet ureuëng inong jameun meuluweue dalam geutan. Rok nyan rok baju jabrok geupeugah keu rok geucop-cop ngon jaroe geupakai keu rok luweue hana. Masa ureuëng agam hana. Ureuëng agam nyan luweue cut meutaloe nyan, umpang teupông ngon geubloe. Geubloe umpang teupông saboh rupiah teungoh saboh, geujak cop bak tukang jahét di keudè saboh rupiah. Habéh péng seuringgit ka na luweue saboh, luweue cut. Nyan luweue ondong-ondong nyan. Pakai cut ngon ija ngon taloe. Awak gampông lôn paléh nyan, nyang ceumeucok nyan lôn kalon ilôn. 20 kilo meutuléh bak umpang teupông, nyoe tanyoe ipakai. Nyoe. Di ureuëng tuha nyan hong nyang jak, hong nyang geujak, ieu lé ureuëng 20 kilo. Ipike ka lagée nyan brat 20 kilo. Padahai ka umpang teupông nyan, 20 kilo beureuséh. Nyan ban susah ureuëng watée nyan. Mi, susah that ureuëng watée nyan. Geutanyoe jinoe ka seunang, haleue hareuem jinoe hana pike lé, nyang penting ka kaya, ka nyan ko. Haleue hareuem sigoe takira, sabab uroe nyoe meuteumé lôn peugah bak droeneuh. Pakon ureueng hana yo keudè sya. Haleue hareuem peusapat péng hana yo keudè pakon. Sabab geupeugah, asai woe di Arab nyan ka trok tanoh suci, ka beureusi geutanyoe. Jadi paham ureueng 80% uroe nyoe jak u Arab woe idéh amphon desya. Geupike bak jak gadée ma idéh. Jeuet tuboh desya trok keudéh. Cok péng barangkapat jak tuboh desya keudéh. Padahai Tuhan ka lheueh geupeugah, midan askan kon meunan cara tuboh desya. Dan Arab hana bak jak gadée. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudéh tahadap Yang Maha Suci. Beudeumi Allah lôn beusuci di Bukét Seulamat ilée barô jak keudéh. Beusuci sinoe ilée Teungku, kon keudéh jak peugleh desya. Ubloe bui-bui cok péng bah sabu-sabu réng takot ureueng jak deungon amphon desya. Woe idéh amphon desya. Teuka piléh neubatée bèk-bèk noe rom jén. Nyoe bèk noe batée bèk ilée jén cangop purée han maté. Nyan jén di Arab ka lôn peugah lé lôn sabe jén syariat. Geukoh takue Ismail lé Ibrahim ganggu lé Iblih geurong ngon batée. Geupeusempurna lé Nabi Muhammad iduek lam syariat Muhammad rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén kon hidéh. Maséng-maséng tanyoe na mom teudua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe diyueb ngon blah rawi, nyoe pat iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek mak di Arab pula até ureueng. Lam até, meunyoe lam até keupeue keudéh tarom jén. Até buleuen haji cok batée bèk-bèk noe jak u meuseujid u likot nan peuduek haji noe meulhèe geungkau aju meulhèe geuhaji. Ulak darah jén-jén maté, nyoe pat iduek jih. Nyang keujeuet mi dan sekalian asal syurga, tanyoe salah pengertian ilmu. Sabab pakon? Sabab itu syariat tanpa hakikat. Jadi mi dan sekalian, ureueng inong mak nyoe geuh treun teurinyoe nyan, lu dalam hana. Tanyoe taduek yue riyeun, geukheun lé mak teugam. Bèk kaduek yue riyeun, meurapuek keu nyan. Nyan syariat, lahé lam babah ma teuh syariat. Nyang geukheun syariat lahé bak Nabi syariat. Lahé lam babah ma, bèk kaduek yue riyeun gam meurapuek syariat. Hakikat tujuan nyoe meurapuek teungku. Kan, meunyoe taduek yue riyeun, nyang geuitem nyoe tatangah watèe duek tutok geurupoh nyan. Nyang keujeuet keubah, bèk kaduek yue riyeun. Syariat hakikat kon nyan. Bèk kaduek ateueh bantai beuteumut. Syariat hakikat kon meuteumut. Nyang lahé bak Nabi nyoe syariat. Nyang keujeuet geutanyoe taék moto, nyan droe na stop neuék moto. Nyan syariat. Di lé ureueng ka neuék moto, neukeureuja ngon jasmani ka neuék moto, nyan syariat. Tujuan hana soe teupeu tujuan droe. Allah nyang na teupeu. Trok lam moto barô tanyong, "Ho neujak Teungku?" Keu lé keuneuk, "Hana kutuho lom nyak." Trok u Bayeue tanyong, "Teungku ho neujak?" "Hana kutuho lom nyak." Trok u Lamsai peudong moto-moto tanyong keulai, "Ci neupeugah Teungku ho neujak?" "Hana kutuho lom nyak hai." Ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat hana hakikat. Hana meuho keureuja. Jadi mi dan sekalian, nyang keujeuet tapeugah syariat Islam di Aceh nyoe syariat pungo. Kon syariat beutôi. Syariat hana tujuan. Meunyoe tapeugah syariat Islam di Aceh, polisi Aceh bèk na KUHP lé bak kantô polisi nyan, Quran ipeuduek. Nyang polisi KUHP dia peugah syariat. Lôn meuzina ngon aneuk droe, lapor lé bak polisi, hôi lôn. Na meuzina droe ngon miet, na. Na rupa peue ibi-ibi? Na rupa hana. Na neuyue péng, na 10 ribèe. Andra droe, na keunoe kajak ilèe. Ka geurupa, teungku nyang buka bi dan lôn bi, Pak. Hana geurupa ka hana. Na geujok péng, na 10 ribèe, geujak bloe sampo ngon sabon singoh beungoh, beu jak woe ju keudeh. Aneuk dara teungku jak woe lé polisi, lôn beumaté polisi Sungai Raya han jeuet idrop. Beumaté polisi han jeuet idrop. Karena apa kon? Dalam KUHP kantô polisi, meuzina seunang sama seunang, 284 KUHP han jeuet idrop. Barô jidrop ureueng meuzina lé polisi 285. Itamong perkosaan, beukah rok dalam, gadoh luweue cut, putôh kutang BH. Nyan barô idrop isak lam peunjara 12 thon. KUHP mantong lagot, syariat Islam di Aceh tameukat. Huköm syariat aneuk lajang meuzina kok, aneuk lajang meuzina rajam. Teungku ngon lôn tanom bak tuboh, tikang tuboh, rong ngon batèe sampai maté. Nyan huköm syariat. Teuma syariat Islam berjalan KUHP mantong lagot. Keu nyoe saboh peurahô dua droe pawang, saboh mideuen prang dua panglima, saboh inong dua boh lakoe. Kiban cara keureuja? Nyang keujeuet meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe tapeugah syariat Islam di Aceh syariat kafah beuna ilmu ban lhèe boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Maka Nabi mi dan sekalian lahir syariat bagai nyan. Nyang keujeuet nyang na bak Nabi bandum geusyariatkan keu geutanyoe. Hakikat tujuan keureuja nyang tapeubuet nyan. Nyoe keuh maka lôn peugah Ummi, meunyoe meunan hadirin nyang ulôn tuan muliakan, meunyoe ingin neukeunal Nabi Muhammad, neupeulajari sifat-sifat Nabi, dan geutanyoe han leupas sampai maté deungon Muhammad, bék salah. Tanyoe Muhammad nyang lagée lôn geubri nan Muhammad Kasim. Nyoe ka na Muhammad bak geutanyoe. Walai lam pruet ma teuh meukuyen lagée lam pruet ma teuh. Ulée ngon takue keu ulée jeuet keu mim. Punggong ngon baho jeuet keu dai, jeuet keu ha. Ulée teuôt teujung meunan dua boh jeuet keu mim. Likot aki teudong meunoe jeuet keu dai. Tuboh tanyoe lam kandongan ma teuh ka meutuléh Muhammad. Jadi, mi dan sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyang peurtama sekali neucok bunoe uswah hasanah rot masalah pertemuan aneuëk agam ngon aneuëk inong, pertunangan aneuëk neuh. Meunyoe neupeutunangan, leubeh gét bék meunyoe hai neujaga, bék neupeuleueh, karena nyan huköm jih zina. Sabab inoe hana peue tapeugah lé bék salah. Peurzinaan ureuëng hana yo, karena pakon? Sabab nyan hana masalah jeuet tatuboh dosa singoh. Maka dalam pandangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geupeuglah dada Nabi, geupeugleh até, kon makna Nabi kuto. Bék salah. Uswah hasanah keu geutanyoe lheueh gleh até Nabi, barô geuba u langét lé malaikat, geujak cok solat dan semuanya geulakukan setelah bersih hati. Keu geutanyoe, até mugreb, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Keupeue takheun subhanallah, maha suci Allah. Bék lé takheun keu Allah maha suci, nyang Allah teutap suci. Keupeue tasurak lé tanyoe beureutoh-mimik, subhanallah. Takheun keu gobnyan maha suci Allah watée mugreb. Geutanyoe kheun beusuci, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet, barô takheun keu gobnyan óh mugreb, subhanallah. Nyoe ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyang kiban meunurot teungku nyan. Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyan keujeuet mi droeneuh ngon lôn saban. Ibadat bék ôk jeuet tapeubuet, tapi beugeuteurimong lé Allah na cara. Jinoe ureuëng geukejar keu pahala, na ureuëng peugah dua rakaat pahala 3 ton, peuet rakaat 12 ton, 10 rakaat 100 ton. Geupike pahala lagée gajah meubeuralée meunan nyan. Asai cerita pahala saja cerita. Hana pernah tapeugah kiban cara tapeubuet ibadat nak geuteurimong lé Allah. Bék sulet, Tuhan hana sulet. Tieb ka geupeugah lé Allah, pasti geuterus geubri lé Allah. Bék iya teuh. Pakiban cit, tapeubuet beugeuteurimong hana pahala kiban. Meunyoe tapeubuet karena pahala, syirik. Geupike syirik ureuëng beugeuteubiet lam Islam. Perbuatan kan Allah syirik. Ingat, perbuatan memang tapeubuet Allah geubri pahala, tapi óh tapeubuet bék karena pahala, beukarena Allah. Nyoe nyang peureulée lôn tuan peugah mi. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, bekerja minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, nyan cara kerja. Jadi, tanyoe bék tapike keu pahala lé. Pahala sika pasti na. Cara tapeubuet kiban. Yang pertama, berbuat sesuatu dengan ilmu. Makanya lôn peugah mak lah kan, tanyoe kan peureulée syeuruga Allah nyoe kan. Peureulée syeuruga Allah, até maté beugét, bék lagée maté Cina gasien, i donya tan sie bui, akhirat tan syeuruga. I donya susah lagée glang bak mata kawé, gohlom maté ka geutra lé malaikat. Man keu rugoe tanyoe. Dan deh ka hana lam donya, beuna di akhirat. Inoe bangga tanyoe teuka maté, keu bata peugah bunoe, jak Samadiyah, jak nyoe, jak ka bangga ureuëng. Kan han jeuet bék salah, tapi dicoba bayangkan, kiban pekerjaan tanyoe watée udeb. Aneuëk bajeueng taanggap aneuëk biasa ureuëng tanyoe, hana masalah nyan. Padahai lam agama Islam geuyue mita peurumoh beuna keu padub boh syarat. Nyang peurtama geuyue mita ureuëng inong tapeukawen aneuëk, keuturonan geuyue beugét. Keuturonan kon saét, kon keuturonan ulée balang. Bék salah. Keuturonan mi dan sekalian beumenyangkot deungon bangsawan. Sabab inong hana bangsawan han geubri meukawen bak geutanyoe. Neuteu'oh inong hana bangsawan, hana saudara. Nyang teuh inong lahé lam bajeueng, hana saudara. Lôn lah hamil aneuëk droeneuh luwa nikah, lahé inong, lahé aneuëk inong. Nyan jih hana saudara. Sidroe tok. Watée lahé saboh treuk ikeue jih kon saudara jih nyan. Hana meupisah ngon jih sidroe tok. Jadi, masalah kon aneuëk ulée balang di meukawen. Nyang gét keuturonan. Keumusinan nyang na ilmu agama. Mak dan ayah sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet inong nyang bangsawan geuyue mita. Uroe nyoe pane na tapike nyan lom. Sabab nyan nanti meunoe lôn peugah, nyan perlu untuk geutanyoe. Jadi, kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswah geutanyoe. Jadi Nabi mi lahé pada 12 Rabiul Awal, nyang lahé nyan sebenarnya nur, maka hana meuligan. Qad fahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati said yada bi muhtatani. Watée neuduek lam kawan le manyang bahu di Maulana, au wiladah tan meuligan ka meukhatan di masana. Nur nyang lahé nyan. Bukti nur pakiban, nyoe khauri mulod inoe. Neujak ureuëng meuzike, neumeuzike mulod inoe aneuk pesantren, peue ikheun. Ya marhaban ya nurul aini ya marhaban. Marhaban, selamat datang, nur cahaya. Nyang lahé nyan nyang disambot cahaya. 12 Rabiul Awal, mi dan sekalian, nyang lahé itu nur. Maka terbang nur nyan menuju pada Ka'bah Baitullah. Beureutoh patong nyang iseumah lé kafé Quraisy, 360 boh. Apui parsi menyembah di dawa Allah pi padam. Raja suatu laôt cut, air bumoe u dalam. Nyoe mi dan sekalian, maka itu zahir jih syariat. Nyang zahir syariat, nyang keujeuet meunyoe hana geuzahirkan syariat lé Nabi Muhammad, atau ikot tanyoe. Maka ikutan geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah syariat kali geuhnyan. Tujuan kerja itulah hakikat tauhid. Maka lhée boh ilmu nyoe tamita supaya ngon kafah. Yang pertama kerja, yang kedua hakikat tujuan kerja, yang keulhée makrifat pengenalan kerja. Nyoe keumaka meunyoe taneuk ibadat tamita ilmu ma. Maka geutanyoe beruntung that Allah bri umat Muhammad. Peue jeuet lôn peugah beruntung? Meunyoe beutôi-beutôi tapeubuet teungku, kon ibadat peureulée beuleu. Ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Cara beugeutueng pakiban. Allah geupeugah syeuruga kon keu ureuëng laén, keu geutanyoe, keu umat Muhammad. Umat Muhammad nyang meudapat syeuruga lhée droe ureuëng, hana geubi peuet droe, lhée droe sagai. Nyang peurtama kon aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob. Nyang keudua muta'aliman, hana iéleumé geujak meurunoe bak gob. Mi dada sekalian, tapeurunoe gob pih hana iéleumé, tapeurunoe bak gob hana mungken lé. Kareuna teuka tuha. Geupeugah saboh teuk lé Tuhan keu geutanyoe mustami'an. Maka geubeuntuk majlis taklim lam gampông siminggu sigoe simalam. Sijeuem, hana 2 jeuem, sijeuem sagai. Ureuëng beuet nyan bak beulasah bak meuseujid sijeuem paleng treb. Sijeuem nyan dua bak samsu ka trok watée sijeuem. Padahai taseumeubeuet hana iéleumé, tajak beuet hana lé watée mak ka tuha teuh. Geubi lé Tuhan jalan saboh teuk jak deungoe ilmu. Watée na majlis taklim pakon beu-o tajak sijeuem lam siminggu. Sibuleuen peuet ga 4 jeuem. Meunyoe geutanyoe tajak keunan tajak deungoe ilmu, tabeuet cit hana nyang beuet teungku, tanyoe geupeudeungoe. Tajak keunan tajak deungoe ilmu ata geubeuet lé teungku, mi dan sekalian peuet ga baru tajak. Baru peuet ga. Sibuleuen peuet ga, baru 4 jeuem, sijeuem lam siminggu. Baru 4 jeuem. Ineuk tamong keu limong ga ka maté teuh. Ka isipak lé moto teungoh tajak. Ka ceuret teuh bak sibagoe ka maté. Tapi meunyoe geutanyoe mak na geutuléh lé malaikat, Teungku Kasem peuet ga baru geujak beuet u Bukét Seulamat, ka itamong dalam keulompok peungajian, ka geutuléh lé malaikat ka na lam keulompok peungajian. Nyan meunyoe maté teumi lôn peugah bak droeneuh, walau gohlom beutôi taibadat, maté di jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Nyan hareuem tuboh ipajoh lé nuraka, wajéb tamong syeuruga, kareuna maté seudang beulajar di ateueh jalan fi sabilillah. Tapi beurangkat jak mita iéleumé deungon ikhlas. Bék kareuna hana meuoh, bék kareuna hana meukri, bék kareuna hana buet laén. Beuikhlas untuk menuju Allah. Asoe syeuruga, kon gohlom taibadat nyan. Sabab pakon? Leubeh peunteng beurilmu daripada ibadat tidak ada ilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid. Nyan ban Allah sayang keupada geutanyoe. Tapi beu-o, kareuna pakon? Hikmah hana teupeue. Nyan meunyoe taibadat di kareuna phala sagai. Padahai kon phala peureulée. Cara ibadat beugeuteurimong lé Allah. Nyang peurtama ilmu tabeulajar, nyang keudua jaga lhée peukara, dua peukara, lidah bék dusta, até bék brok. Insya Allah seulamatlah geutanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe geupeugah lam Al-Qur'an, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Bak akhir kalam tateumeung baca kalimat tauhid nyan dakhalal jannah. Ata tabaca teungku siribée ga siuroe sinoe, meunyoe han seulamat teusingoh bahaya cit. Sabab meunoe lôn peugah. Geutanyoe watée keuneuk maté teuh, kon geutanyoe teungku, ureuëng-ureuëng na iéleumé geupeugah geutanyoe mungken hana. Tahom kadang cit neubri lé Allah, hana teuntée cit, sabab buet Allah kan hanjeuet tasangka lé geutanyoe meunan jih. Sabab keu contoh lôn peugah ilôn, watée Allah geuneuk keumbalikan sesuatu keupada ureuëng Aceh, nyan hana geumupakat lé Allah ngon geutanyoe, jeuet geudumpu. Nyoe ipeugah lé bansa luwa nanggroe, dalam waktu dekat nyoe limong boh nagara barô jeuet ipeugah lé luwa nanggroe. Nagara barô limong boh jeuet nagara barô. Indonesia lhée boh, Aceh, Maluku, Papua. Meunyoe donya tu teumasok Palestina. Jadi, peue teuma ék mungken Aceh nyoe merdeka? Meunyoe ngon Allah hana mustahil jih jeuet. Sabab contoh meunoe lôn watée tsunami uroe nyan. Nyan watée tsunami hana soe pike Aceh, hana soe pike Aceh damé. Tapi deungon geubri tsunami lé Allah bisa damé Aceh, soe keuneuk tambée. Jadi meunan cit masalah geutanyoe nyoe. Sabab geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani dalam makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, Aceh nyoe geupeugah akan rhot lom lam jaroe ulama. Satu saat Aceh nyoe rhot jaroe ulama. Pajan saat jih? Watée gisa bak sot. Arab ka iwoe jahiliyah. Arab ka iwoe lom jahiliyah bak sot. Aceh iwoe bak sot cit. Bak ho, bak sot, bak sot, bak ulama. Sabab awai Aceh bak ulama. Dudoe rhot bak ureuëng munafék. Ansu ikeurija, igisa lom bak ulama. Meunyoe khi bada keurikot até muawa bak sot meugisa. Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang. Huköm adé tan bri padé nyang meurirang, neumeufeuti Quran suci keu peudoman. Iwoe bak sot Aceh nyoe. Man pajan hana teuh, nyan kana bandum di azali, bandum ka meutuléh. Nyoe maté lôn malam nyoe ka meutuléh idéh. Lôn dakwah sinoe ka meutuléh idéh. Lôn dakwah idéh bandum ka meutuléh. Pakon lôn peugah meunan? Watée Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun," nyan bandum kana nyan. Trok bak lubeng saboh kana, maté lubeng uroe nyoe ka meutuléh sinan. Jadi kun ka jadi, jadi. Fayakun teujadi. Maka lôn peugah ilôn peue nyang teujadi lam alam nyoe kana idéh. Nyang contoh lôn peugah lagée corona di Aceh uroe nyan. Nyang corona watée di Indonesia geupeugah lé ureuëng dari Cina, padahai kon dari Allah corona nyan. Ka lheueh geupeugah lé Tuhan lam Quran, "Ma asaba min musibatin fil ardi." Hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe, wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali ka meutuléh bak kitab azali. Ka jih corona. Ureuëng geutanyoe han geutheun vaksin uroe nyan karena geupeugah nyan iék bui. Padahai vaksin nyan supaya ngon keubal badan bék itamong corona. Ureuëng Aceh han geutheun. Iék bui bék ka theun ipeungeut lé Cina, geupeugah lé ureuëng Aceh. 30% sagai ureuëng Aceh theun vaksin. Hana beujalan, ibeudôh bupati seluruh Aceh ipeugah, soe-soe nyang han keunong vaksin hana meurumpok lé BLT. Bantuan tunai 300.000 nyan meunyoe hana theun vaksin hana nyan. Ureuëng Aceh watée nyan bah ipeugah nyan lé bupati, rata rumoh sakét asai bunoe, asai beungoh peunoh rumoh sakét. Barokah han geutheun iék bui, gara-gara péng 300.000 ka jeuet keu iék kaméng, ka keu lé iék bui. Nyan ban iman, iman pap rumoh nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, nyan mi lôn peugah bak mak, nyan vaksin ata nyan ata Allah kon ata Cina. Geupeulahé sagai bak Cina lé Allah Taala. Nyang keujeuet peue nyang teujadi bak mandum, bandum kana idéh ka lheueh meutuléh. Lagée contoh geupeugét bruek jeuem. Rayeuk jeuem geupeugét 12 boh leumbôi, ubeut jeuem pih 12 boh leumbôi. Nyoe jeuem teungku lôn peugah bak droeneuh, nyoe jeuem poh 10. Jeuem poh 11. Nyoe jeuem poh 11. Poh 12 kana lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 putra. Jarôm. Poh 12 kana jarôm sagai gohlom na. Bandum kana. Qadarullah belum terjadi. Nyang keujeuet meunyoe meunan lôn peugah bak mak, bandum idéh ka tertulis di azali. Maka mi dan sekalian asoe syurga, geutanyoe 'oh tapeubuet ibadat nyang pertama tabelajar, nyang keudua peuseulamat ibadat lisan dan até. Nyoe geutanyoe mi seulamat neubi lé Allah. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe ureuëng karab maté, tameulakée bak Allah jeuet beubeuna jeuet teungku. Ureuëng karab maté, meunyoe ureuëng meuileumé iteubiet lam bola mata geuh, berbentuk putéh, berpakaian putéh, bentuk tuboh manusia. Peue atra iteubiet nyan? Nur Muhammad. La ilaha illallah Muhammad lam cahya Allah. Tahudeb lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Udeb droeneuh ngon lôn ngon Nur Muhammad. Watée keuneuk maté iteubiet lam bola mata deuh. Ureuëng meuileumé geuhôi aneuëk geuneuk, kah bék jiôh lé, ka treuk lôn nyoe lôn woe bak Tuhan mungken. Nur ka iteubiet. Gobnyan mangka geuteupeue ka lagée nyan geusiab droe aju, peue geusiab, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Geupeuduek ju kalimah la sinoe, ilaha hinoe, illa nyoe pat, Allah nyoe ho. La ilaha illallah. Ka abéh. Ka abéh kalam, hinan geupeumaté kalam. Ié lé aneuk mata meublek, blek, blek ié aneuk. Ya peuratéb ya, ayah neumeuratéb ya. La ilaha illallah. Gasek meunoe. Lhée gai peuratéb, lhée gai gasek. Krok seurukong maté geuh. Ya peugah lé ureuëng hana seulamat iman geuh, ipeuratéb lé aneuk han geutém. Padahai kon gobnyan hana seulamat iman, tanyoe hana iéleumé. Nyan ka bunoe ka lheueh geupeuseulamat. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Ka abéh. Nyan mata meublek-blek nyan seudang wukuf kalbu lagée ureuëng wukuf di Arafah. Ya peuratéb lé aneuk han geutém lé, meunyoe geutém ratéb lam takot meugeusai kalimah ka geuduek bak teumpat. Man pakon hinoe teumpat, pakon han pat laén. Meunyoe kon hinoe han trok teungku. Lagée contoh lôn peugah nyan pat di Sungai Raya na moto seudako idam-dam, moto seudek. Dari Langsa trok na hina idai preh sewa. Meunyoe hina idam ka beutôi, teuma meunyoe ibeudah iwoe Langsa trok Sungai Raya, ya dam keudeh u Kuala Paret, ya preh sewa. Hina ureuëng ék nyang ka bak teumpat. Hana. Meunan cit zikir. Meunyoe ka bak teumpat tabeudôh han trok bak Allah, nyoe keuh hinoe peureulée iéleumé, maka kheun tarekat, makna tarekat jalan. Jadi, meunan sekalian asai syeuruga, nyang ka geupeuduek bak teumpat. Meunyoe ya peuratéb lé aneuk geuseutôt, iplueng lom mata hana lé bak teumpat. Kalam ka geumaté bunoe man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Ka abéh. Mata meublek-blek nyan sedang berhadapan ngon Tuhan. Wukuf kalbu. Nabi Tuhan geukalon geutanyoe. Ka teunang, peue kheun Tuhan lam Quran. Geu-eu geutanyoe ka teunang. Kalam ka tabeudôh bak teumpat. Nyoe ka teunang, peue kheun Tuhan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah. Hai manusia yang meuiman, woe kah bak lôn, lôn reda keupada kah kheun Tuhan. Tamong kah lam ureuëng ahli ibadat lôn, lôb kah lam syeuruga lôn. Nyoe mak meutuwah geujeumput geutanyoe lé Allah. Saban lagée bupati jak u rumoh droeneuh, jak cok droeneuh iba kantô bupati. Hana payah ipeuriksa KTP lé satpam, bupati tukang ba. Geujak jeumput lé Allah geutanyoe. Nyoe kiban cara tapeulaku beumeurumpok. Lidah jaga beugét, até beujroh, sesama saudara bék mupake. Mi dan sekalian, keuluwarga jaga beugét. Kon phala, nyoe lalée asai peucerita phala ibadat. Taseumayang beurjamaah phala 27 deurajat. Beutôi. Tapi hana peunah geupeugah ngon soe tajamaah. Ngon soe teungku tajamaah hana phala 27? Ngon teungku imum, meuhana teungku imum nyang hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang lheueh hafai Quran, nyang paséh bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet gobnyan keu teungku imum. Beuna phala geutanyoe 27 óh taseutôt gobnyan, kiban gobnyan? Peuet boh sifeuet gobnyan payah geupakée. Sadak, amanah, fatanah, tablék. Nyan nyang geulakée, peuet boh sifeuet. Geupakée hari-hari lé teungku imum. Geubah putra, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. Nyoe gara-gara gét su baca-baca ayat, ka ria até tadong keu imum. Gara-gara le iéleumé ka sombong ngon gob-gob, taanggab kaméng manusia nyang hebat. Ka teukabo. Óh nyan meunan cit itamong sifeuet tamak, até taweuek breueh pitrah le keu geutanyoe ngon keu rakyat, ka lagée meuruwa ureuëng. Pat phala 27 teuma? Peugah han tapeugah nyan. Hana peureulée peugah saban nyan han jeuet tapeubuet. Beu han jeuet tapeubuet payah peugah. Nyang keujeuet watée lôn peugah haba kadang-kadang ureuëng le teurasa teusinggung. Kon tapeugah keu ureuëng nyan bék salah. Ilmu nyang tapeugah keupeue sia-sia meuhana jeuet keu buet. Nyang keujeuet ngon Allah bék ôk sagai taibadat, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Maka mi dan sekalian, ikut uswah Muhammad. Nyang peurtama rot keuturonan bunoe seutôt, peukawen aneuëk beujroh. Keudua, ilmu agama seutôt. Mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Óh nyan ngat lahé geutanyoe supaya ngat jeuet keu hamba Allah nyang teupeurcaya. Keumbali bunoe. Ngat lahé sifeuet Muhammad bak geutanyoe, nyoe nyang tamita beugét. Insya Allah, mudah-mudahan meunyoe nyan tapeulaku mah, seulamat geutanyoe. Nyoe takahuri mulod. Fastabiqul khairat, berlomba-lomba kebajikan. Jeuet. Isie leumo lé gob, tasikeubeuet lé geutanyoe. Tapi bék taingat, taingat taneuk gila gob nyan. Beu ikhlas tapeubuet. Barô geuteurimong lé Allah, igoe ipeugah ureueng lôn hareuem kan, jih kon ureueng lôn hareuem ipeugah. Peugah ju hana peue-peue. Watèe sijingkai mata uroe di ateueh dhoe siteungoh, hana trok tuan peurumoh tajak bantu ngon syafaat Nabi nyang teungoh. Nyang teungoh barô peureulèe keu Nabi. "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyoe janji droe keu Rasulullah. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh malam nyoe, nyang lôn peugah haba lé lôn nyoe, putra neucok nyang pertama ingin mengenal Muhammad, mita ilmu droeneuh lhèe boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Nyoe ngat sempurna, ngat kafah. Fiqah huköm ngon seumayang cara ibadat nyan fiqah. Tapi tujuan ibadat beugeuteurimong nyan hakikat, mi dan sekalian. Nyan makrifat pengenalan, maka wajéb tatuntut ilmu. Kon sunat. Nyang keujeuet lhèe droe ureueng meudapat syurga Allah. Kun aliman, muta'alliman dan mustami'an. Nyoe nyang talakèe bak Allah beumeuteumeung sabe. Mudah-mudahan mak dan sekalian nyang lahé 12 Rabiul Awal tasambot lé geutanyoe deungon ya marhaban ya nur aini. Jadi nyang lôn peugah haba nyoe sikét sapeue beujeuet neupakèk mantong, neuingat mantong putra mi cara beuribadat beubeutôi, lidah neupeulihara, até neujaga. Oh, mantong 1000 rupiah sah, sah ngon Allah Taala. Bèk na ria, bèk dengki satu sama lain. Beujeuet Islamiyah beuteujadi di dalam Bukit Seulamat. Mi adalah Bukit Seulamat nyoe mak. Lôn tuan hana that seuhat lôn peugah haba, karena lôn tuan limong malam peugah haba i Neubuk Dalam, langsung menuju keudeh u Blang Pidie, dari Blang Pidie woe keunoe Muara Kundo, dari Muara Kundo plueng lom keudeh u Krueng Sabe Meulaboh, dari Meulaboh malam baroe plueng keunoe u Bireuen, dari Bireuen malam keunoe Badron, di Banda malam singoh. Jadi maka lôn tuan kureueng seuhat, lôn tuan pih ka tuha, peunyakét pih rayeuk teungku. Peunyakét lôn mi dua neuk ipasang ring bak jantong. Nyoe dua neuk ka ipeuduek ring bak jantong. Nyoe meunyoe salah teungoh peugah haba meuninggai teuh. Ayo neuk maté teungku, adak yo pih maté. Miseue yo maté cit. 76 thon ka umu. Tameudoa beupanyang umu. Nyoe 76 umu hana piah doa beupanyang. Lagèe ureueng inong raya peuet buleuen. Peue meudoa? Meudoa 11 buleuen. Boh meunyoe pruet teukeubeureuen kapreh lahé, sakai peudoa lom nyan. 76 kapreh maté sakai nyan. Watèe maté lôn mi lôn doa sabe bak Allah, iman lôn beuseulamat sagai. Lôn hana harta, bèk neupike kaya sapeue na. Hana sapeue na. Nyang lôn duek i Sungai Raya, ipeugah lé bantai bi rumoh saboh uroe nyan. Lôn bloe tanoh Pak Camat dua ranté, Pak Ayet. Lôn bloe ka hana rumoh ilôn. Nyang ibantai lôn kampanye keu jih watèe nyan sampoe trok lôn nibong deuk lôn. Hana bu. Keu lé gani ka jeuet ék ju teungku puta ék walé nyoe deuk teutak nyoe. Likot kumpat, likot peuntas jih, na jih, apa kan, na rumoh gob nyang keunan ék pajoh bu ngon ikung keu mulo, ék teuh peudiyum peugah haba. Nyang lôn pike, dan jih keu DPR, meuprok moh ilôn saboh, han meurumpok, Sungai Raya nyan ipeubloe di rumoh, 10 juta, 15 juta saboh, lhèe seupôt rumoh ibloe. Nyang keujeuet peugah, peugah haba kan, nyang penting kan péng sagai, haleue hareuem teuseurah nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah, ilôn lôn keureuja bak PA, aneuk-aneuk kreh lanoe meuhu lôn keureuja PA. 2009 sidang partai PA jeuet tanyong awaknyan. Lôn kampanye nyan di Aceh Utara nyan, malam minggu teunang mantong lôn kampanye nyang pat di Krueng Mane ngon Teungku Muhar. Teungku Muhar, ketua DPR dari PA. Ngon gobnyan lôn kampanye 2009. Rata sagoe lôn tamong. Ijineng ai Darwis lôn peugah haba. Mantong boh nyan lôn peugah haba. Ngon lôn ngon Teungku Muhar lagèe nyoe, ketua DPR. Ha. Ipeugah lagèe nyoe droeneuh geutanyoe ngon dua ngon Teungku Muhar, lagèe boh ngon kreh ipeugah. Beutôi. Lagèe boh ngon kreh ngon, tapi han jeuet paket ngon boh ngon kreh. Nyang mangat nyang keuboh, kadang tam ilée nyai. Nyang keujeuet maka lôn peugah, nyang keujeuet kawéh tatu'oh bandum. Peureulèe langai watèe mu'oh blang, peureulèe umpang watèe boh padé, peureulèe rakyat watèe pemilihan. Nyang peuet kaca-kaca moto, ya pap leumo na peureulèe lé. Ye, meutakée manah keu wakil gubernur Ghazini Abdullah. Bak lapangan Teungku Umar Meulaboh lôn kampanye ngon Sunarko, ngon Maijen Kopassus. Nyang keujeuet ka tatu'oh bandum cara keureuja. Kalau bloe-bloe meuni pike yuru, hana rumoh nyan, mata-mata ka pensiun, pat lakèe malam. Na péng 15 juta lheueh tabloe meunyoe na. Nyang keujeuet mak lôn peugah nyoe ban cara keureuja manusia. Peue ho harôh teumeungadu, cit neupeugah that. Saban mandum, peue taneuk meungadu. Nyang lagèe Jakarta nyoe teumeungadu polisi, polisi ata Jokowi. Teumeungadu bak hakim, hakim pih jih. Ata Jokowi nyoe ketua PK nyan pih ata jih. Nyoe barô ini keureuja lé Prabowo bacut-bacut. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn mita sekalian, jih banmandum, ho taneuk jak. Nyang keujeuet peue nyang tabuet sudahlah, satu saat akan dipertanggungjawab oleh Allah Subhanahu. Han jeuet tareubôh ngon dosa nyan. Dosa lôn ngon droeneuh, inoe tapeulaku. Talakèe amphon bak Allah, hana amphon, bak lakoe lakèe idin. Nyang keujeuet sakét neupeudin ku ka leupah lôn peulaku peurumoh droe. Nyan barô meunyoe kupeudin ka sah. Tobat bak Allah atas keusalahan. Lakée meu'ah bak lakoe. Itak teumeunan ka pakai cara. Pakai cara jeuet teuh uroe raya. Beutreb bék tameurumpok-rumpok. Meunan meulhèe thon, peuet thon, tawoe tameurumpok. Tameu'ah desya ngon lakoe, meu'ah desya lôn teungku beuh, lahé batén donya akhirat ka hana meurumpok. Ka jeuet gata pih meunan, nyang ka sah nyan. Tapi meunyoe roh tanyoe nyang lahé na kacu biem 2 kilo, nyang batén pun na roh meurak ateueh mak neumé nyan. Payah jaweueb meunyoe geutanyong, hase jih beurangkat. Bék salah jih. Ureueng meuzina brat that huköman, 40 thon barô amphon desya. Man seulama udeb lhèe goe teudroe peureulèe, dapat umu tameutan tatobat, cit neupeugah. Ureueng agam teungoh ureueng meuzina geubi beunalèe dum bèk-bèk bak u sapo uroe akhirat meu-uhu. Nyan tông Tuhan gèt. Tông Nabi Muhammad na, meuhana Nabi Muhammad, lahé lam donya bala nyan. Seulama na Nabi hana lé lahé ata nyan. Tanyoe miseue tameuzina na beunalèe bak u raya teungoh uroe akhirat. Nyang keujeuet watèe tsunami Aceh peugah bala, kon, kon bala, hana bala lam donya. Na doa tulak bala, tulak bala, bala zina, bala riba, bala mungkar. Keu nyan nyang tatulak, bèk tapeubuet. Meunyoe tapeubuet, nyang kheun bala. Nyang tapeubuet, nyan kon bala ka tapeubuet. Maka nyang tatulak, nyang geubi tsunami kon bala. Hana geubi bala lam donya lé. Meugeubi bala lam donya ka keubrok that Tuhan. Keupucit rahman Allah, sifeut rahman Tuhan, kasih sayang keupada hamba. Uroe akhirat nyoe, meunyoe tapeugah bala lam donya geubi lé Tuhan, ureueng meuzina geubi beunalèe ubé bak u raya 'oh nan panyang. Meunyoe nyan bala geubi lé Tuhan, 'oh noe uroe ka jijak moto lé Medan, ka meucaru-caru ngon boh gob. Hai Medan meuputa jarông jih ureueng meuzina, kiban jak moto, cit neupeugah. Inoe rata sagoe ureueng meuzina, di Aceh hana geupeugah, pakon hana, na polisi syariat. Ada awaknyan kai keureuja nyan cit. Inoe rata sagoe ureueng meuzina, saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubi teubala lé Tuhan ubé bak u raya 'oh nan panyang. Sigoe-goe taneujak u Banda Aceh. Meunyoe rumoh di dalam tahu keunoe bak jalan. Trok keunoe meusigoe uroe kon ka trok. Trok keunoe taseutôp moto putéh nyan. Ho neujak, bang? Keuneuk jak u Banda, that nyan pu. Nyang gata nyan, oh ma, barang hana lé droeneuh mantong jeuet. Ka mungken takeubah boh tajak keudeh. Nyang keujeuet geupeugah lam Al-Qur'an, alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan meuhimpon jeunèh asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihen bak isim nyan nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Alif ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan Karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom neusaba hana azeueb lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Singoh, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala syarran yarah." Gèt tapeubuet, gèt bala, brok-brok, singoh geubala. Uroe nyoe hana. Uroe nyoe maka geukheun lé Tuhan, geukheun lé Nabi, "Ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin." Donya penjara bagi Islam, surga bagi kafir. Kafir bebas lam donya, itu nyang penjara teratur cara udeb. Mi dan sekalian, nyan nyang talakée bak Allah mak uroe dan malam, iman beuseulamat, beutateumé baca kalimat tauhid, coklah ukhuwah Islamiyah. Miseue na neujak bak dakwah uroe nyoe meuseureutôh droeneuh, meulimong droe mantong neupatéh nyoe, insya Allah akan bahagia droeneuh. Mi dan sekalian, meunan cit lôn tuan ngon droeneuh. Jadi mi dan ayah, aneuk nyang lahé nyoe berguna bagi geutanyoe. Meunyoe tadidik bak agama keu geutanyoe kon keu gob. Nyan bèk salah keu geutanyoe. Sabab jih berbuat baik, sabab watèe tuha geutanyoe, mi tanyoe hana peureulèe moto lé. Nyang meusti lagèe lôn kan, hana peureulèe lé keu keudè lôn, hana peureulèe moto peue cit. Nyang taharap kasih sayang aneuk teuh keu geutanyoe. Rasa kasih sayang jih keu geutanyoe watèe tanyoe tuha. Teutap timang jih uroe jih masih peunoh deungon kasih sayang. Watèe tuha tanyoe uroe nyoe kan aneuk ka rumoh peureulèe beuraya. Kon geutanyoe peureulèe moto meunan boh. Kasih sayang aneuk terhadap geutanyoe. Tapi meunyoe hana tajok aneuk bak agama mi, kiban ipeugèt kasih sayang keu geutanyoe, ipeugèt lamiet keu geutanyoe. Iyue jaga aneuk jih lom bak geutanyoe. Padahai ka lheueh geupeugah lé ureueng tuha, "Han ék balah guna nang mah, beuthat meugah lom ngon kaya, hana geuéh uroe malam, bak taeusang teungeut hana, bacut sakét aneuk badan, bak Tuhan geulakée doa, jieb aulia geumeunajat, meuhanubah lakée peunawa, ayah geujak mita raseuki, gèt bak gaji buet peue nyang na, tinggai gata deungon umi, éh lam dudi boh até ma, 'oh rayeuk hai meutuwah, peue beunalah gata keuma, 'oh tamarit sumai meudeuet, beuleumah leumbut tameusuara, bèk tamarah ngon tacarôt, bèk tadurot maka tuha." Geupeutrön ayat lé Allah, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan, "Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Ya, ni. Ka meunan geuyue, tapi cikala rayeuk tanyoe, rayeuk di aneuk tuha tanyoe. Siteungoh geupeugah keu lamiet tanyoe. Su jih hana mantong raya ngon su tanyoe. Idot salah-salah bang keunong tanyoe. Nyan ban aneuk, nyan salah droe teuh bandum, kon salah aneuk. Tidak kurang anak murka dengan orang tua. Leubeh-leubeh aneuk inong uroe nyoe. Aneuk inong leubeh hayeue jih lom ngon aneuk agam. Mantong le kasih sayang ureueng agam keu ma daripada aneuk inong. Aneuk inong si bangga dua inong. Bahkan salah geutanyoe, salah didik ni. Inong cok contoh bandum bak HP. Bayang keu contoh bak Muhammad. Nyan keu peusan lôn tuan mak, watèe lahé aneuk, watèe aneuk tanyoe maté, aneuk tanyoe ka rayeuk, na peupendidikan agama. Itu membaca doa keu geutanyoe lheueh seumayang. Midan sekalian, sabab geupeugah la ilaha illallah. Hana payah balah guna ma, meunyoe tatem gata tajabeue taleueng paleueh tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa izzatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil mauti, wa najati minan nar, wal afwi indal hisab. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba waliwalidaina warhamhum rabbahum shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li masyayikhina wa ustadzina wa lil muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Neupeumaáh mak leubeh kureueng nyang ka lôn peugah haba nyoe, meunyoe na teurasa teusinggung, kon lah lôn kheun keu droeneuh, lôn peugah iéleumé, nyoe lôn peumaáh bak droeneuh mak, lôn lakée maáh meunyoe na keusalahan, karena manusia hablum minan nas, hubungan manusia ngon manusia, hubungan ngon Allah, ngon manusia talakée maáh, bak Allah talakée amphon. Kadang lôn tuan hana teuntée, lôn teubiet inoe kadang meuninggai, kadang singoh beungoh, kadang lusa, bék lôn dosa ngon droeneuh mak. Beuseb lôn dosa mantong ngon Allah, lôn lakée amphon bak gobnyan, bak droeneuh lakée maáh. Na beumaáh ateueh peubicaraan lôn malam nyoe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.